Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua, ʻe fakangofua ʻa e ʻaho ko eni, hangē ko e lau ʻa e 118 ngaahi Saame, veesi 24. Ko eni e ʻaho kuo fokotuʻu ʻe Sihova, tau fakafetaʻi ai mo tau hākahaka. Tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi, pehē ki he Sekelitali Lahi. ʻOku fiefia homau loto, pea ʻoku vale homau ngutu ke fakamatalaʻi ʻa e fiefia ʻoku mahaki ʻi homau loto ʻi he ʻaho ko eni. Ko e ʻaho ko eni naʻe taʻeʻamanekina. ʻE hangē ko meʻa ʻi he feituʻu na. Naʻe ʻi ai ʻa e faingataʻa naʻe hoko he fāmili ko eni. Pea naʻe hoko ia ki he uaifi ʻo e faʻē ʻo e taʻu ko eni, tangataʻeiki faifekau pule ʻo e vāhenga Tongatapu mo ʻEua, Faifekau Pita Vai. Pea ʻi he ʻaho ko eni, naʻa na toe lava atu ki he toketā. Kau fai ʻa e kiʻi talanoa fakatuʻa. Naʻe lele atu e ongo mātuʻa ki he toketā, kae pehē mai e foha siʻi ʻa e tīkoni ko eni, ko Keifi Vai. ʻAi naʻa toe tokoto e tangataʻeiki falemahaki ka ke ʻalu ʻo fakafofonga e faʻētaʻu ʻa Filo. Kapau te ke ʻalu ʻo fakafofonga, te mau taki pē ʻa e kane keikei na ngaohi ko ho ngāue ʻa e fafanga e fanga kiʻi monumanu ke fai ʻaki e kātoanga ʻa e ʻaho ko eni. Pea naʻe ʻi ai ʻeku tali. Pehē ʻe moutolu ʻe lava ʻe Saia, pea mo Sanalio, pea mo ʻAtelea, pea mo Loli, pea mo Peni, ke pehēʻi au. Te nau fataki nima au naʻa pakia hoku keukeu he maka. Fakamolemole atu. Kae kehe tangataʻeiki ʻoku ngali fakatuʻa e talanoa ka ʻoku mahaki e fiefia homau loto. Ko e kiʻi laʻi veve ʻoku ʻi malaʻe, pea pehē ki he kiʻi sila ko eni, ko e kiʻi paʻanga ʻe 1000. ʻOku ʻoatu ʻaki ia mo e kotoa e loto e tangataʻeiki faifekau, pea pehē ki he faʻē ʻo e taʻu. Meletina Lasa talanoa mo e tohi Vunipola Vai ʻi he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ʻoatu ia ke fai ʻaki ʻa e fatongia ʻo e siasi ha meʻa ʻe ala ʻaonga ki ai. Leveleva e fakahohaʻa, kau tatau atu. ʻOatu e fakamālō loto houngaʻia lahi mo e fakafofonga e tangataʻeiki palesiteni, sekelitali lahi e siasi. Faifekau Pita Vai, kae ʻumaʻā hono hoa Tina Lasa Vai, kotoa e fānau, fanga mokopuna mo e fāmili hono kātoa, ʻi he fakameʻite, ʻi he sēniti, tau kau fakataha ai ʻi he ʻaho ni. ʻOfa fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻOtua Māfimafi. Fai leva ʻetau kātoanga, foaki e ngaahi vala mo e ngaahi meʻaʻofa. Te tau kamata mei Fisi, ke ke ʻilo hokohoko, Fisi, Haʻamoa, Hauaiʻi, ʻAmelika, ʻAositelēlia, Nuʻusila, Haʻapai, Vavaʻu, pea ʻosi mai ki Tonga ʻIki. Ko ʻapongipongi ʻa e hokohoko, foaki e ngaahi vala mo e ngaahi meʻaʻofa, ke ke teuteu mai ki ai, haʻu pē ho vala mo e meʻaʻofa, pea mo e tauʻolunga e vāhenga. ʻApongipongi, kole ki he Lakalaka Tongatapu, mou teuteu mai. Hokohoko ʻapongipongi, Fisi, Haʻamoa, Hauaiʻi, ʻAmelika, ʻAositelēlia, Nuʻusila, Haʻapai, Vavaʻu, pea tau fakaʻosi mai ki Tonga ʻIki. Ko e ngaahi meʻaʻofa ko ē ne tuku ʻi muʻa ʻanenai, ko e ʻū puha ia, ko e ʻū naunau sākalamēniti, ko e meʻaʻofa ia ʻa Tina Lasa Vai ki he siasi. ʻE fakahoko ʻaki e fatongia mahuʻinga ko ia ʻo e ʻohomohe ʻa e ʻEiki, meʻaʻofa ia ki he siasi. Tulou, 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 mo e ʻapi ko Lavengamālie. Tapu mo e ʻaho e faʻē, mo siʻi ngaahi faʻē kotoa. Hūfanga he talaʻofa ne kamata ʻaki e kātoanga ni. Kae ʻatā muʻa moʻoku ke u kau he puē. Tuē! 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 1978. 40 taʻu mo ʻeku kau he lau. Ko e ʻaho ni, ko e ʻaho ʻoku meʻite ai e ʻEsi ʻo Sālote. Fakalani ʻi he ʻaho fano ʻEsi ko Longolongo Folau. Māfana noa ai ʻa e ʻapi ko Muitoa mo Loto Haʻano. Sia ko Kafoa, ko eni hona moa. Kuo fuʻu hoku kava mei he hea ko Finemaukawa. Ngā e Fine Touhingano ʻi Likukava mo Likutahi, pea mo ʻIo Mataho. Ko e hulihuli eni, ko e huli nukanuka mei Avahungalu. Sise ʻo Hangana mo e vai ʻo Kanakana. Ko e fānau tama mei he pei ʻo Likuone. Kuo hoko ko e taha ʻo e Tuʻi Ngahea he faʻētaʻu ʻa e Tōkaikolo ʻia Kalaisi. Vela, vela Lola Lavalu. ʻEiki Palesiteni, ʻoku ou fakamālō atu heʻeku kau he lau. ʻOku hoko ia ko e lāvutuʻanga ʻo e fāmili taʻeʻiloa ni. Ko Louʻakau, kuo fola ho pangai. Falauanga Kumpaongo, ʻaofi ʻaki e launima, kiekie ʻaki ʻa e Fatufa mo hono Katoliki Vai. Pea ko e tekiteki ʻo e tauʻolunga ʻa Silika, Koloi, Fifita, Manumuʻa, Potolaka, Moala, ʻOholonga, Vavaʻu. Ko e paʻanga ʻe 1000, telia mai ʻa hano ʻaonga. Ko e fasi ʻoku ʻamanaki ke tauʻolunga ai ʻa e fanga mokopuna ʻo Silika. Ko e faʻu heʻene faʻē, heʻemau kui, Tulieti Fehi Manumuʻa Potolaka Moala. Ko e sōtia ka e mau hea. Pea ʻoku loto pē ʻa Silika ke fai ʻaki ʻene tauʻolunga he ko e ʻaho ʻo e fakamanatua ʻo e faʻē. Sōtia ka ʻo e mau hea, leveleva e malanga kae tau. Meʻa fakafiefia ʻetau ʻaho Silika. ʻOatu e fakamālō loto houngaʻia lahi ʻaupito ʻaupito. Fakafofongaʻi atu e kakai Palesiteni mo e Siasi, Sekelitali Lahi mo e kau faifekau. Fakamālō lahi kiate koe, fānau, fanga mokopuna, fāmili hono kātoa. ʻOfa ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻOtua Māfimafi. Pea ke te fakafoki atu ʻa e ngaahi foaki kotoa pē, pea ke pule ʻiate kitautolu ko e ngaahi anga meʻa masiva ʻe fai mei ai e foaki. Ka tuku ki he ʻOtua ke ne foaki e liliu meʻa kotoa pē ʻoku tau foaki atu. Ko e tau ʻOtua Māfimafi fakamamalu ʻiate kimoutolu, pea ke langilangiʻia hono huafa. Tau hoko atu. Te u fakatulou ki he Vunivalu ʻo loto tatau. Haʻa Moheofo ē kei fakatalutau. Tulou mo houʻeiki, fale ʻa matāpule ʻoku faʻa fakatapu. Haʻa fakaʻolunga ʻo Tonga mo e ongo ʻalofi tapu ʻo e lotu. Talangata ʻiate au pea fai ki tuʻa atu. Telia ʻoku fatongia naʻa ngali ko te hū mataniu, ka ko e potopoto pē ʻa Niumui. Ko e ʻaho ni ko e ʻaho ʻo e fakafetaʻi mo e ʻaho ʻo e tuku kolōlia ki he langi. He ka ne ʻikai ʻene kelesi, ʻe ʻikai ʻa tautolu e faingamālie. Tangataʻeiki Palesiteni, pehē ki he Siasi Tōkaikolo ʻa Kalaisi, ko e kiʻi fatongia ʻo e houa ko eni, ko e finemotuʻa ko Tapenisa Samson. Ko hono tupuʻanga, tupu ia pea mei he Houmatete fā, Fakakai Haʻapai. Pea pehē ki he Houmaleʻeia Faleloa mo e Kauvai Haʻano. Ka naʻa ne takaifala ki he ʻahi ʻo ʻUlakai, pea fakakoloa ki he ʻEiki ʻa e fānau ʻe toko 11. Ne ʻave he ʻEiki e husepāniti ʻi hono taʻu 44. Hoko hono taʻu 70 he taʻu ni, mo ʻene kei nofo pē ʻo tauhi e toko 11. Pea kuo siʻi haʻamau lea ke fakafetaʻia mo fakamālōʻia ʻemau faʻē ʻene ʻofa ʻoku fai. Mau lau ko e tāpuaki lahi. ʻOku mau fakamālō mo loto houngaʻia ki he polokalama ʻOfa ki Tonga, ʻemau kau he lau hono kau ʻemau faʻē he faʻahitaʻu ʻo e taʻu mahuʻinga ko eni. Kae siʻi koā hoku fatongia ke fai, he ʻikai ke fakasiʻisiʻi, he ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku taʻe hano tatau. Ko e kiʻi laʻiloua kau, pea mo e kiʻi fakananivi ʻoku fai ʻe he fānau ʻa Tapenisa mo e fanga mokopuna, ʻa eni ʻoku ʻi he loto malaʻe. Tangataʻeiki Palesiteni, ʻoku ou kole fakamolemole atu. Loto e faʻē mo e toenga kiʻi fānau ke ʻoatu pē muʻa ʻo tuku ho peito, telia naʻa lava ʻaki ha fatongia ʻi he ngaahi fatongia ʻoku tau tuʻunuku mai. ʻOku ʻi ai mo hono kiʻi sila, fakamolemole, naʻa ku te hū mataniu. Pea ko e kiʻi sila ʻoku fakalea ʻo pehē ni: ʻOku loto pē ʻa e fineʻeiki, neongo ʻoku tau toki kātoangaʻi e taʻu 40 ʻapongipongi, ka ʻoku siʻi loto lelei pē ke ʻai muʻa ko ha fakamanatu ʻo ʻemau tamai Mateaki Samisoni, naʻa ne tō tau he ngāue ʻa e ʻEiki 1992. Pea talu mei ai tangataʻeiki ʻo loto ke mau ʻomi pē ʻo pae e lavengamālie ni. ʻOku mau kei ʻi heni ai pē ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Kei mo e kiʻi tuʻunga fale fakatokelau, tangataʻeiki Palesiteni, mau loto pē ke langa pē ʻo tuʻu ai, ʻe ʻi ai pē ʻaho ʻe ʻaonga ki he ngāue ʻa e siasi. Ko ia mau ʻofa lahi atu he huafa ʻo Kalaisi. ʻOku ʻi ai hono kiʻi taʻanga naʻa ku hanga ʻo faʻu ki he ʻaho mahuʻinga ni. Ka ʻoku ou kole fakamolemole ke mo siʻi tuku pē muʻa ke tā e kiʻi taʻanga ke ʻosi, pea u toki tatau atu. Leveleva e malanga, tuʻa ʻofa ʻeiki atu. Fakamolemole, ko e kiʻi sila, ko e paʻanga ʻe 5000. Mālō. Mālō, kātā malaʻe, hoko atu ki he tauʻolunga. Te u fakatapu mo e Vunimalo loto tatau. ʻA mo he omo kei fakatapu. Lou mo e houʻeiki ʻoku fakatapu. Fakafetaʻi. Mo e ongo ʻAlo Tapu. Fakafetaʻi. Fakameʻite. Hounga ʻene ʻofa. Motu atu fa. Langi mai. Ko e tangataʻeiki palesiteni, ʻEiki Sekelitali Lahi mo e siasi. Fakamālō loto houngaʻia kia Kape, kae ʻumaʻā e fānau hono kātoa. Moʻoni ʻaupito ʻaupito. Talu e ui ʻe he ʻEiki, ʻa Sepaniki, Matiaki Samisoni, ngaahi taʻu kuo hili. Tau nofo pē ʻi lavengamālie mo e fānau, nau kei iiki, ʻalu hake eni ʻo nau lalahi. Nau ʻalu ki muli ai mo e fanga mokopuna. Tau fakafetaʻi ko e ʻOtua Māfimafi. ʻOku fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻOtua. Kae ke lāngilangiʻia kakato ʻa e ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē te mou fai. ʻOku ou kole ke tau hoko atu, ʻo ke tutaki mai kia Patelisi, fakamolemole ke tau hokohoko. ʻAna Fineanganofo, mei he ʻOtu Haʻapai. Faʻahitaʻu hono hoko ia. ʻAna Fineanganofo pea mei he ʻOtu Haʻapai. Haʻapai kotoa pē, tau taimi eni. Kole ke u hūfanga atu pē muʻa he ngaahi tala fakatapu kuo kamata. Kae ʻatā muʻa mo e motuʻa ni ke fakahoko atu pē ʻi tomuʻa e fatongia. ʻOku ʻi ai e houngaʻia lahi ʻaupito ʻaupito. ʻAtita e ʻOfa ki Tonga, pehē ki hoʻo poate. ʻOku hounga ʻaupito ʻa hoʻomou manatuʻi pea mou tokaʻi ange ʻa e finemotuʻa māʻulalo ko eni, ka mou fakaʻilongaʻi ia ʻi he taʻu mahuʻinga ko eni. Pea ʻoku hounga ʻaupito ʻaupito kiate kimautolu ʻa hoʻomou fili ke kau ʻa ʻAna Siale Fineanganofo ʻi he taʻu 40 ʻo e siasi. Ko ia ʻoku ʻi ai e fiefia pea mo e houngaʻia lahi ki he vahefonua, pea pehē pē foki ki he fāmili. ʻOku ʻi ai ʻa e lea ʻo e vahefonua Haʻapai. Pea ko e teolosia ia ko e ʻekonōmika ʻa Haʻapai. Ka ko hono fakalea ʻoku pehē, siʻisiʻi pē, ka te tau femolimoliʻi pē. ʻOku foaki mai ʻe Keleni-Tesi, kae ʻumaʻā hono fanga tehina, pea pehē pē kia Mele Fale ʻUla mo Leka, ko e fānau. ʻA e sila ko e paʻanga ʻe 2000, ko e houngaʻia pē he tokaʻi mo e ʻofa kuo mou fai, lave ai ʻa e fai ko eni. Leveleva e malanga, ʻe tatau atu. ʻIlonga e ngaahi meʻa Haʻapai, nau tuʻu fakataha. Neongo ʻenau ʻotu motumotu, ka ko e ngaahi meʻa pehē ni, tuʻu fakataha e ʻOtu Haʻapai, nau tuʻu kaukau. Tama e fasi. Denise, kei lahi mo e siasi. Houngaʻia lahi ʻaupito, ʻaupito. ʻAna, kae ʻumaʻā e fāmili, fānau, fakamokopuna. ʻIkai ke puli ia ʻiate kimautolu ia e tū ʻo e ʻOtu Haʻapai. ʻIkai ke teitei puli ʻa e tūpuna. Kau houngaʻia lahi ʻaupito, ʻaupito homau loto. Mou kakau mai, tau tuʻu fakataha he efiafi ni. Pea ki he fānau, fakamokopuna mo e fāmili hono kātoa. Fakatauange ke ʻOtua Māfimafi, fai tāpuaki kiate kimoutolu, pea ke tau moni ua ke ngaahi tāpuaki. Ke langilangiʻia e ʻOtua, no tau tau. Silia Heitoa Sala. Silia Heitoa Sala. Tangataʻeiki Palesiteni, ʻikai ke ngalo ʻiate au ʻemau lele atu ke fakahoko ʻa e fekau ko ia kuo fili ʻa e tokotaha ni, hoko e faʻētaʻu. Fakamāfana. Kau eni ʻi he fāmili, poupou lahi ʻaupito he prison ministry. Nau fafanga ange he Sāpate tolu e māhina ʻi pilīsone. Pea aʻu tonu ange pē faʻē ko eni, ʻo ʻoange ʻenau fafanga. Ko e hounga moʻoni kiate au, he tataki prison ministry, ʻoku sio ki he siʻi kakai ko eni, nau tōʻonga ʻaho mo e pō ke fai e ngāue. ʻIkai foki ke ʻiloʻi ia ha taha e ngaahi ngāue ko ia. Mautolu pē kau he ngāue, mau ʻinasi he tāpuaki e ngaahi meʻa pehē. Nau tokosiʻi, nau tuʻi holonga. Ka ko nautolu, tānaki mo e ʻOtua Māfimafi, tokolahi. Hangē ko ia, mo meʻa atu pē ai he efiafi ni. Meʻa fakafiefia, tau kau fakataha mo kinautolu. ʻI he kātoanga fiefia, taʻu 25 polokalama, faʻētaʻu, taʻu 40, Siasi Tokaitekolo ko ia ʻia Kalaisi. Tulou. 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 Tuku muʻa ha faingamālie ke fakakakato hoku fatongia ʻi malaʻe he ʻaho ko eni. Ko ʻeku lele mai mei he maka ko Feleʻunga, Heilala ko Fusipala, ke u tuʻu he loto ano Lavengamālie ke fakahā ʻeku tauhi ʻOtua. Ko hoku hingoa kimuʻa ko Silia Tonga mei Haʻano Haʻapai. Ka ʻi he ʻaho ni, kuo Silia Sale Takaifala ia ki he tuʻutuʻunga kava. Kae kehe, tangataʻeiki palesiteni, kae ʻumaʻā e sekelitali mo e siasi. Māfana hoku loto he ʻaho ni he fili aoao lose ʻa e ʻEiki, ka ne unuhi mai ʻa e kaunanga ko eni ke kau he maʻalali fiefia e pō ko eni. Pea moʻoni ʻa e lau ʻa e punake, meʻite pē muʻa kae tuku ke u fakahōifua. Fakamolemole naʻa tala ki tuʻa, ʻo hoku loto ʻoku fonu he fiefia. Hokosia e meʻa naʻe taʻeʻamanekina. ʻAho eni ʻetau pasi nima, tau fola hake he kaveinga. Fiefia e moʻui ʻaho ni, hono ui ʻa e kaunanga ko eni ke hoko ko e faʻētaʻu, ke fakalāngilangiʻi hotau ʻEiki. Ko e kiʻi koloa ʻoku tuku ʻi loto, kiʻi louveve ko eni, ko e fala ua ngokumi, ʻaofi ʻaki e fā Tuvalu, ʻoku ʻi ai pea mo e fuatanga toka 20, fihu 44, ko hono ngaahi meʻa fakananivi. ʻOku ʻi ai mo e tuʻunga ʻetau ʻolunga, ʻoku ʻi ai hono kiʻi sila, ko e tola ʻe 1000. Fakamolemoleʻi ange au, ka toki fai ha tuʻutuʻuni, ka ko hoku loto, ʻoatu muʻa ia, tangataʻeiki palesiteni, tuku atu pē ho matapā naʻa ʻaonga, ke fakamāfana ʻaki ʻa e matapā ho fale ke lele ai hoʻo veeni, fakamolemole. Tuku ke tala hoku fononga kau foki. Tala hoku ʻofa kau foki ā, Heilala ko Fusipala. Tuʻu fakaloloma tangi e maka ko Feleʻunga. Mahu mo tō he tengihia, ko e anga nginingini ʻo folanga. ʻO lave ai e kaunanga, he ngāue ʻa e ʻuluaki fā. Te u mate au, mate he ʻofa, tuʻa ʻofa. Mālie, mālie atu. Kole kiate kinautolu, nautolu koloa. Ngāue ʻaonga moʻoni mou fai. ʻOku ou fakaʻamu ke fai fakamālō ki he kau tō koloa. Ko e foʻi ʻata mālie moʻoni ka faitā ʻia loto malaʻe he taimi ni. ʻEtau hanga atu ko ē ki he lauta mai ʻa e fānau mo e fanga mokopuna ʻenau fakaʻamu ke fai fatongia maʻa ʻenau ngaahi faʻē. Ko e meʻa hahamolofia, fonu pē he malaʻe, meʻa fakafiefia moʻoni. Ka ʻoku ou kole, tā mai e fasi, tau hoko atu. Ko e meʻa taʻeoli moʻoni kiate au, ko e tuʻusi e ngaahi fasi ko eni fai ai e ngaahi taulunga. Pea ʻoku ou kole fakamolemole ki he ngaahi fāmili. Ko e ngaahi momeniti ko eni ʻetau feohi, meʻa fakalata moʻoni. Pea ʻoku ʻikai ke te loto kita ke tuku. Ka ko e meʻapango, ʻe hokohoko atu e ngaahi fatongia, pea ʻoku tā mo laka pē taimi. Pea mahino kiate au toulekeleka e kau fefine, ʻe kiʻi fakatoʻotoʻo pē ʻetau polokalama. ʻOatu e fakamālō loto houngaʻa, Silia, kaeʻumaʻā e hoa, fānau mo e fanga mokopuna. ʻOfa ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻOtua Māfimafi. Pea hokohoko atu ai pē hoʻomou tokoni mo hono fafanga ko ia ʻetau fānau ʻi he pilīsone Huʻatolitoli. Ko e faʻahinga ngāue ʻoku ʻikai ke ʻiloʻi ʻe ha taha. Ko tautolu pē fai ngāue ko ia mo e ʻOtua Māfimafi, mahino lelei ki ai. ʻAna ʻuli afā, ngaahi tāpuaki fungani tau ʻinasi ai ʻi he feohi he efiafi ni. Tau nofo pē fakalaulotoa, tau fakaʻamu tautolu kapau naʻe faingamālie taimi mo ʻikai toe ʻi ai ha meʻa, ka tau nofo pē ʻo fiefia he momeniti ko eni, ko e fakamalumalu e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻiate kitautolu. Tama ʻe ngalo ʻa Fēnai, ʻaho ne tō ai e afā. Angi mei muʻa e matangi, vaka ne ʻikai tauala. Ka ne fafana ʻa langi, mou vili atu ki muʻa. He ko e kau matatali, te nau aʻusia e fonua. Makatuʻunga ai ʻemau aʻusia ʻa e taʻu 40 ʻo e Siasi Tōkaikolo ʻia Kalaisi he taʻu ko eni. Ko ʻUlifohe naʻe fai ʻe he Taʻehāmai. Mau fiefia ʻi he houa ko eni ke mau ʻoatu ha fakatapu makehe ki he Vunivalu ʻoku ʻafio ʻi loto tatau. Kae pehē ki he tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi Tōkaikolo ʻia Kalaisi, ko Toketā Liufau Vailea Saulala. Pehē foki ʻemau fakatapu mavahe ki he tangataʻeiki sekelitali lahi. Kae pehē ki haʻa faifekau, ʻoku tau lōnuku he malaʻe ʻeiki ni. Kae ʻatā moʻoku e faingamālie ni ke fakahoko atu ʻa e kiʻi vala ʻo e fineʻeiki ko ʻAna Latai ʻUliafā mei Vavaʻu ʻoku fakafofonga ʻi Maʻufanga. Ko hono kiʻi vala, ko e tuʻunga ʻene kiʻi tauʻolunga. Ko e falaʻofi, fakamolū ʻaki ʻa e fakamolū ʻaki ʻa e kiʻi Tonga, kae pehē foki ki hono kato teu, pea mo hono nāunau. ʻOku ou fiefia ke fakahā atu, ʻoku fai ʻa e mo ʻene tauʻolunga, ʻoku fakahoko ʻe hono kiʻi mokopuna siʻisiʻi, ko ʻAna Latai ʻUliafā Junior. Ko e tekiteki ʻo e tauʻolunga, ko e lukuluku ia ʻa e kāingalotu ʻo Maʻufanga mo e fānau paea. Ko e paʻanga ʻe 4000. Pea ʻoku mau foaki kotoa e kiʻi ngaahi ʻotoʻota ni, maʻa e ʻOfa ki Tonga, he ko e nusipepa ʻoku mau ʻofa ai, tuʻa ʻofa atu. Mai pasi. Mālie pea tō atu ko hotau. Lahi e kau sio tengaʻi ko ā he tau kātoanga. Fakamālō lahi atu, fakafofonga ʻa e Siasi, tangataʻeiki palesiteni, sekelitali lahi. Ko e faʻahinga momeniti pē fakaʻamu kita, ke ʻoua naʻa toe ʻosi. Ka te nofo pē he fiefia ko ia he toenga ʻete moʻui. Kae kehe, tau hoko atu, Toa Saluni. Toa Saluni, Siate, kapau toe ʻi ai ha foʻi maau ʻe taha ke fakahoko, ʻataʻatā lelei pē ke fakahoko ia. Teʻeki ke fakahoko atu ʻa hoku fatongia, ka ʻoku ou kau fakataha pea mo e Saame ʻo e ʻaho. Mou mavava ki he ʻOtua ē, ʻa e ngaahi fonua kotoa pē. Tauhi ʻa Sihova ʻaki ʻa e fiefia, hū ki hono ʻao mo e kaikaila. Talanoa mai he punake, tau kau ke fakamālōʻia ʻa e Tamai, ʻAlo, Laumālie. Kau ʻa e kakai ʻo langi na, kau mo Lavengamālie kātoa pē. Ko e fakafetaʻi ia ʻo e houa ko eni. Tulou, pea ʻoku ou hūfanga atu he tala fakatapu ne muʻaki ʻaki ke haʻofanga ni, kae ʻatā mo e finemotuʻa tuʻa ni ke fakahoko atu ʻa hoto fatongia. Teʻeki ke fakahoko ʻa hoku fatongia, ka ʻoku ou ongoongo atu ki he ʻuhinga ʻo e ʻaho. Ko e fakafetaʻi ʻa hoku laumālie ʻi he takitaki mālie mai ʻe he ʻOtua ʻa e vaka ʻo e siasi ʻo aʻu mai ki hono taʻu 40, ko e taʻu ko eni. Pea ko e fiefia ia ʻoku toka loloto ʻi hoku loto, pea mo hoku laumālie. Efiafi ni, ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Koeʻuhi ko ʻene ʻofa tauhi kuo fai maʻa e kaunanga ko eni, ko Leaʻaetoa Mafi Saluni, ʻo ne kau ʻi he ʻinasi ʻo e ngaahi faʻē ʻo e taʻu ko eni. Taumaiā naʻe tonu pe naʻe taau haʻane laka pe ko ha fakafeangai, kae fakafetaʻi ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. Fakamālō ia ki he ʻEiki Palesiteni, kae ʻumaʻā e siasi, ʻi he manatua mai ʻa e kaunanga ko eni. Fokoutua pē ʻi hoku kiʻi pokoʻi fale, kuo aʻu ange ʻa siʻoto tuongaʻane ko eni mo e loiloimataʻia. Pea u pehē atu, ko e hā e meʻa kuo hoko? Talamai ne mole ipu ia ʻa Toa he koniteina. Ka kuo ne fakaʻamu ke ʻai muʻa ha ipu. Pea u pehē atu, sai, haʻu ki heni. Tataki taha pē, huhu au, ngeʻesi toʻo koe. Ka vau ange ipu ʻa Toa. Ko ʻeku ʻofa telia siʻi tamai ʻo ʻEiki ni. Fakamolemole atu Toa. Kapau naʻe ʻikai siaʻa siʻema ngaahi ipu, ko siʻoma ngataʻanga pē ia. Fanongo pē he tala ʻo e pō ko hoʻo ipu pē naʻe makehe. Ko ʻene makehe he naʻe ngaohi ia he nima. Ko e kau taʻahine ko ē naʻa nau ngaahi meʻa ngingila. Ko taua ia naʻe vakuvaku ki pē ʻa e ngeʻesi niu. Ko ia ʻe ʻofa lahi atu heni ki he ngaahi fofongaʻi faʻē kotoa pē. Kuo mou lave monū ʻi he faʻē ʻo e taʻu, ʻi he taʻu ko eni. ʻEiki Palesiteni, naʻa ku kau he lele atu ki Vavaʻu Lahi, ʻi he huufi ʻo e kiʻi fale ʻi Vavaʻu Lahi. Pea u toe lele fakatoʻotoʻo mai pē ki he teuteu ʻo e kātoanga ko eni. Kuo u hangē kuo u lata he ʻea ʻo Lavengamālie. Pea ʻoku ou kole atu, ʻai muʻa kapau ko u faʻē taʻu ʻa Lavengamālie, pea tohi atu au he tuʻa fale ke u faʻē kuonga au. ʻE tokanga pē ha kuonga te u kau he faʻē kuonga. Pea ʻai pē ke u faʻē siasi, te u toe faʻē siasi pē. ʻOku ou ʻofa lahi atu heni kia kimoutolu hono kotoa. Kotoa foki, pea mo hoku tuongaʻane, ʻoku tuai e taha kae silou e taha. Pea ko e mau tauʻolunga, ʻoku ou fakamoʻoni kakato ki he manavahē siʻoku tuongaʻane ʻia Toa. Ko e mau taʻahine tauʻolunga, ko e toe fai pē ia ʻe he fāmili, ʻoku ʻikai ko e fai ia ʻe ʻOnesi. Ka ʻoku fai ʻe he fāmili ko ē mali ʻa ʻOnesi. Manavahē ʻa ʻAlisia ke kailifia ʻa ʻOnesi ia. Ko ia ʻoku mau fiefia lahi he pō ni. Ko e kiʻi laʻi veve ko ē ʻoku mau lele mai mo ia. Ko e mau ngataʻanga pē ia. Ko ʻeku kole ko e ongo mātuʻa ni ko siʻena lele mai mei Vavaʻu lahi. Pea ko koe pē naʻa ke meʻa mai mei Vavaʻu. Naʻa ke mali ki Vavaʻu. Pea ʻoku ke namu Vavaʻu. ʻOku ke fakakaukau ki Vavaʻu. Pea ʻoku ʻi ai Haʻamoa ʻi Vavaʻu. Te ke fai tohi ki Vavaʻu. Meʻa mai ke ta ʻai ki foʻi talonga ko eni. ʻOfa lahi atu heni kia kimoutolu hono kotoa pē. Kae tuku ā ke fakahoko atu ʻema fatongia. Ko u kole pē ki he MC ʻo e pō ni, ʻoua muʻa naʻa ke toe fakangata ʻemau tauʻolunga. He te ke lavea koe ka ke ka fakangata. Tuʻa ʻofa. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Meimei hao ʻa Vavaʻu ka kuo tō ʻa Vavaʻu he ʻEiki. Kau ke fie fai taʻu ʻalu ange ki Vavaʻu, kau he tōkaikolo kae fili mai koe mei Vavaʻu. ʻOleva, ʻoleva ange DJ, fakamolemole. Molemole ā, kuo ngalo e kiʻi meʻa mahuʻinga. Ko e kiʻi neileti ʻemau tauʻolunga ko e kiʻi tola pē taha. Mālō ʻaupito. Ko Vavaʻu, ko ʻenau tala ke ʻoua ʻe fai ha meʻa ke sai. Ko ʻene fai pē ha meʻa ke ʻoua ʻe ʻai ke sai ko e toki Vavaʻu ia. Tā mai DJ. Teuteu mai ʻa ʻElisapesi Mahe. Teuteu mai ʻa e fāmili ʻo ʻAna Lātū ʻia ʻElisapesi. Fāmili ʻo ʻAna Lātū. Fakafofongaʻi atu e Tangataʻeiki Palesiteni mo e Sekelitali Lahi mo e Siasi. Houngaʻia lahi homau loto ʻi he ʻofa, tokoni, ke tuʻu fakataha, kae ʻumaʻā e laumālie fiefia, tau ʻinasi he efiafi ni. Toe fakamanatu atu pē Lisiate, ʻoua te ke nō ʻi he sēniti ʻa Toa ke fakalakalaka ke ʻinasi, mo e ngaahi tānaki sēniti ko ia, ko ʻetau ʻinasi tautolu ʻi Lavengamālie. ʻOfa fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻOtua Māfimafi, pea ke ne langilangiʻia ʻi he fai fatongia kotoa pē ʻoku tau fai ʻi he ʻapi ko Lavengamālie. Tau kole ke tau hoko atu Pesi Mahe mei ʻAmelika. Pesi Mahe mei ʻAmelika. Vave pē ʻetau hokohoko, ʻe vave pē mo e efiafi ni. Mālie. Mālie tū. ʻIkai fehuʻia pe toe ʻekea. Siʻoku founga ko e fakaongo pē. Luva sino ni ke fakameʻite kia Taʻeliua ko e Lavengamālie. Ko Lose Peau e toafa, lile e teleʻa, taʻetau ke fai ki ai ha tokanga. Ka naʻa ke ʻilo he vao hena, fili au ko haʻo ʻofaʻanga. Tangataʻeiki Palesiteni, ʻoku ʻikai ke hoko noa e pō ko eni. ʻOku ʻi ai e fiefia he loto e finemotuʻa ko eni, he laulauʻaki mai e toli kakala ʻa e ʻEiki, ʻo ne unuhi ia ke lau ko e faʻē taʻufita ke fai ki ai ha tokanga. Pea ʻoku ʻi ai e fiefia mo e houngaʻia ʻa e loto e kiʻi fānau, kae ʻumaʻā e fāmili, he kau ʻa e faʻē ko eni he lau, pea lau he kau. ʻI he pō ni, ko e taʻahine ko ʻIlisapesi Lutui, takai fala ia ki Niutōua. Pea ko ʻIlisapesi Mahe ia. ʻIo, ʻaho e tuē mo e mavava. Uisa naʻa te tokanga. Tuitui ʻo Tamale ke tuʻo tala. Viki e ʻutu longoaʻa. Te u hē. Salute e ngaahi tuliki. Pea u salute ʻo punou ki he hala paini. ʻOi, ʻoku uhu pea langa ʻeku nofo mo e manatu kakala. Tangitangi e ongo haʻangana. Talamuka he tauʻaki tangata. Fakapō e maea kafa. Ko e hau e lotu mo e puleʻanga. Ko Tuʻunganaki e kātoanga. He ko e ʻaho ʻo e tākiliku tākifanga. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki he pō ko eni, koeʻuhi ko e fineʻeiki ko eni, pea mo ʻene kau he maʻalali fiefia he pō ko eni. ʻOku ʻi ai e houngaʻia, pea ʻoku ʻi ai e fakafetaʻi, ʻoku ʻi ai e fakamālō ki he ʻOtua he ʻofa kuo ne fai. ʻOku ʻi ai e kiʻi veve ʻoku tuku ʻi muʻa, ʻoku ʻi ai mo hono sila, ko e tola ʻe 1000, tuku atu ia ke ʻaonga ki he ngāue ʻa e ʻOfa ki Tonga. Leveleva e malanga kau tatau atu. Hoko atu e fakamālō loto houngaʻia moʻoni mei he tangataʻeiki palesiteni, sekelitali lahi pea mo e siasi. Pesi mālō ʻaupito ʻa e lava mai mei ʻAmelika, tau kau fakataha ʻi he fakamanatu ko e faʻē ʻo e taʻu 2018. Ko e tāpuaki ko eni ʻetau tuʻu fakataha. Fakamālō ki he fāmili, fānau, fanga mokopuna, mo kinautolu kotoa pē naʻe tokoni mai tapa kehekehe. ʻOfa ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻOtua Māfimafi, pea ke ne langilangiʻia ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku tau fai ʻi he toenga ʻetau fononga ʻi taimi. Taulunga ʻeni ʻa ʻAna Lātū. Taulunga ʻa ʻAna Lātū, siʻi fokoutua foki ʻa ʻAna, naʻe fakafofonga mai pē hono hoa ʻe Paula Lātū. Fakatulou atu. Pea fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻene ʻoku ʻafio hotau lotolotonga. Pea pehē ki he kau taulaʻeiki, pehē ki he tangataʻeiki palesiteni, sekelitali lahi, Paula Taufa mo e nusipepa ʻOfa ki Tonga mo e kau faifekau kotoa. Kae ʻatā ke fakahoko atu ʻa e siʻi tauʻolunga ko eni mo e siʻi kiʻi vala ʻo ʻAna Lātū, ko ʻAna Lātū ʻoku ne siʻi fokoutua. Ka ko hono loto ʻoku ʻofa mai, tangataʻeiki palesiteni, ki heʻetau kātoanga fiefia ʻoku fai, ʻoku ʻikai ke ʻi hono loto siʻene puke, ka ʻoku ʻikai ke te tau fakaongoongo pē ki he pule ʻa e ʻOtua. Ka ko siʻono hoa pē eni ʻoku hoko mai ke fakafofongaʻi. Pea ʻoku ou kole atu foʻui kotoa mo Hihifo kātoa, mou meʻa hake ki loto ke fai e tauʻolunga ʻa ʻAna Lātū. Ko hono kiʻi vala, ko hono vala, ko e fala 15 ʻaofi ʻaki ʻa e 48. Pea pehē mo hono toe fala ʻaofi ʻe taha ko hono tuʻuʻanga ʻene tauʻolunga. Pea ko e kiʻi sila ʻene tauʻolunga, ko e paʻanga ʻe 1000. Ke ʻaonga pē ki he siasi. Fakafetaʻi ai. ʻE hoko atu TJ, ko hoʻomou tauʻolunga. Ko hoʻomou fasi. Mālō. Sai ke toʻo e koloa, meʻa tā mai pē ia, pea tā mai fasi ke fai e fakameʻite he efiafi ni. Fakamālō lahi ʻaupito, ʻaupito ki he kau tangata ko eni ʻoku nau fai fatongia hono fetuku ʻetau koloa. Kae kehe, kuo tā e malaʻe. ʻOatu e fakamālō, fakafofonga atu e tangataʻeiki palesiteni mo e sekelitali lahi mo e siasi. Houngaʻia lahi moʻoni homau loto, Paula, ke fakahoko atu kia ʻAna, fakamālō loto houngaʻia lahi ʻaupito. ʻi he foaki kuo mou fai, ka ma tau tuʻu fakataha he efiafi ni, ʻi he fakameʻite, pea mo e tokoni he tapa kotoa pē. ʻOfa ke fai tāpuekina ʻe he ʻOtua Māfimafi, fale taʻataʻa ʻene kaunanga, tau mo liliu mai ha ngaahi ʻaho, pea ke fakafonu homou ngaahi ʻanga meʻa ʻaki ʻa e ngaahi tāpuaki. Pea ke ne langilangiʻia meʻa kotoa pē ʻoku tau fai, fononga mei taimi ki taimi. Pieloti Poutelu. Pieloti Poutelu. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua, Tamai ko e ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. Kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki ʻi he pangai ʻo e lotu he ʻaho ni. ʻAi taumuʻa ke fakakakato atu e fatongia ko eni. Tangataʻeiki Palesiteni, kau fakataha pē pea mo e faʻē ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko ʻene ʻofa tauhi mai. Pea aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻoku ne kei maʻu ʻa e moʻui. Meʻa pē ʻoku mahino ki he fāmili, ko e moʻui ko e koloa ia ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻuhinga ia ʻemau fakafetaʻi. Hono ua, fakamālō lahi atu tangataʻeiki Palesiteni, kae ʻumaʻā e Sekelitali Lahi, kau faifekau pea mo e siasi, ʻoku mou loto fiemālie ke kau e kaunanga tuʻa ko eni ʻi he fakalāngilangi ʻo e ʻaho ko eni. Mahino pē kiate kimautolu, ko e faʻē ʻo e taʻu, ko e fuʻu meʻa lahi. ʻA ia ʻemau lave ai, ʻoku mau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Mahino pē kiate kimautolu, tangataʻeiki Palesiteni, ko e taʻu 40 eni ʻo e siasi. Mahino pē mei he folofola, ko e taʻu 40, ko e taʻu haohaoa. He ko e taʻu ia naʻe finangalo ʻa e ʻOtua ke foaki e tauʻatāina maʻa ʻIsileli. Ko ʻenau aʻu ia ki he haohaoa, pea ʻoange ʻe he ʻOtua ʻa ʻenau tauʻatāina. Mau fakafetaʻi, pea mo e faʻē ko eni, ʻi heʻene kau he lau ʻo e taʻu 40. Fakamālō lahi atu. ʻOfa lahi atu ki he ngaahi faʻē kotoa pē kuo fakakoloa ʻaki kimoutolu ʻa e faʻē ʻo e taʻu. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe moʻua. Kaunanga ko eni ko e kaunanga masiva pē ia. Pea kapau kuo ʻi ai ha lelei, ko e lelei pē ia ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi pē ʻi heʻene moʻui. Fiefia pē fānau ʻoku ʻi ai e kiʻi louʻakau ʻi ho pangai, kae ʻumaʻā e kiʻi sila. Teuteu e fānau pea mo e fāmili ke fakahounga ʻa e ʻofa kuo fai ʻe he siasi. Loto fiemālie, Liam, kae ʻumaʻā e fānau, ke foaki ʻa e kiʻi laʻi ʻakau ni, pea mo e sila maʻa Kulisitofā, mālō muʻa siʻene moʻui ʻo aʻu mai ki he ʻaho fakakoloa ko eni. ʻOfa lahi atu tangataʻeiki Palesiteni, kae ʻumaʻā e kau faifekau, pea mo e ki he siasi hono kotoa, ʻa ʻetau maʻu ʻa e taʻu fakakoloa ko eni. Fakafofonga atu ia maʻa Piheloti, Polutele, pea mo e fānau hono kotoa. Mālō ʻaupito. ni mo e tangataʻeiki palesiteni, tama sekelitali lahi mo e siasi. Ke lotu mahino ʻaupito kiate kimautolu e tūkunga. Ko e meʻa fakafiefia ʻetau kau fakataha he efiafi ni, tau tuʻu fakataha, pea mo e houngaʻia lahi hotau loto he fai lelei ʻa e ʻOtua hotau ʻinasi ai. ʻOfa ke fai tāpuekina koe ʻe he ʻOtua Māfimafi, ki he fānau, fakamokopuna, he fononga ʻoku tau fai mei taimi ki taimi. Luvenika Vaki. Luvenika Vaki. Mālō, mālō. Kuo u kole ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki he pangai ni. Talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa, kae ʻatā ke fakahoko atu ʻa e vala ʻo ʻIlaisiane Kāti Vaki. Ko e fefine ko eni, ʻikai ko ha fefine ia ʻoku ʻiloʻi. ʻOku taha pē meʻa ʻoku ʻiloʻi ai e fefine ko eni, ko e fefine lotu lilo eni. Pea ko e houngaʻia he ngāue ʻoku fai ʻe he hoa e faifekau. Pea mo ʻene tōʻonga ʻoku fai he ʻapi ni, ʻoku ʻikai puli ʻaki ha taha ʻa e ngāue ʻoku fai ʻe Nika. Neongo ʻoku ʻi ai e ngaahi tōnounou, ka ʻoku ʻikai ke lau, koeʻuhi ko e ope ʻofa ʻa e ʻEiki ʻo ne kāpui ʻa e moʻui ʻa e taha kotoa pē. Fakafetaʻi atu ʻoku ʻi loto ʻa Luvenika he ʻaho ko eni ke fakahā ki he ʻOtua ʻene houngaʻia, pea mo ʻene tuʻu mo e lau he ʻao ʻo e ʻEiki ʻi he pō ko eni. Ko e kiʻi meʻa, kiʻi veve ʻoku tuku, ʻoku luva atu pē ia maʻa e ʻOfa ki Tonga, fai ʻaki ha fatongia ʻe ala ʻaonga ai. ʻOku ʻi ai e kiʻi sila, ko e kiʻi tola ʻe 1000, ke fai ʻaki ia ha fakakakato e ngaahi ngāue. Pea ko e fasi ʻe fai ai e tauʻolunga ʻo e pō ko eni, ko e fasi ʻoku ʻiloa ko e Mafoa e Ata. Ko e faʻu pē ia ʻa e tuofefine, pe ko e mehikitanga ʻo e kiʻi finemotuʻa tauʻolunga, kuo ne mamaʻo atu, ko hono hingoa ko Fusivaki. Ko e maʻu e fasi ko eni, mo ʻene faʻu ko eni, faʻa ʻalu e kautaha lau Tohi Tapu ʻo fokoutua ʻi Nāsaleti, pea ne maʻu ai mei he ʻEiki ʻa e hiva ko eni, ʻo ne faʻu ia, pea ʻoku hoko pē ia ko e hiva ia ʻa e Tokaikolo. Mafoa e Ata, ʻe fai ai e tauʻolunga. ʻOfa. Kole atu ki he toa te tau koloa, teʻeki ke tā e fasi, ko e Mafoa e Ata. ʻOku kole atu ko e kiʻi leka ko eni kapau ko e kiʻi leka, pea ke haʻu ʻo ʻoatu meia au. Mou sio mai pē ki he kiʻi leka. Ko e ka ava kiʻi leka vavaʻu ia. Ko e kole atu ngaahi faʻē, kapau ʻoku mou sio mai pē ki he kiʻi leka ko eni. Tola ʻe 500 ki he tēpile ka ke ʻalu pea mo e kiʻi leka. Ko ia fakamolemole. ʻO. ʻE leka mei Malapo. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Hoko atu ʻetau fasi. atu e fakamālō lahi mo e loto houngaʻia moʻoni moʻoni. Tangataʻeiki Palesiteni, Sekelitali Lahi mo e siasi hono kātoa. Faifekau Poulivaki, ʻEiki ʻAlovenika mo e fānau, mo e mokopuna, moutolu kotoa pē, kau fakataha he efiafi ni ʻi he malanga. ʻOfa ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻOtua Māfimafi, ʻo hoko atu ʻene tataki kitautolu. Fononga fakapikipiki ni tau fai, ka mei taimi ki ʻitāniti. Tau hoko atu kia Milika ʻAhotailoa. Mei ʻAmelika. Milika ʻAhotailoa, mei ʻAmelika. Vave pē, toe siʻi pē ʻetau ngaahi tauʻolunga. ʻOsi pea hiva ʻa e, ko e hiva ko ia ngaahi faʻē, ngalo ake siʻi ngaahi faʻē. Pea fai leva e fakamāʻopoʻopo tuku ko ia ʻetau feohi he efiafi ni. Fakatulou atu. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Fakatapu atu eni ki he Tangataʻeiki Palesiteni mo e Sekelitali. Fakatapu atu ki he kau taulaʻeiki ʻo e lotu. ʻOku ou fakatapu makehe ki siʻi ngaahi faʻē fakakoloa ʻa e ʻaho. Tala mo kāpui, ke aʻu atu ki he taha, ʻikai ke aʻu atu ki ai e fakatapu ni. ʻAna ngata atu hē, ʻa e tā mo e motuʻa tuʻa ni, ke fakakakato fatongia e faʻē masiva ko eni. Tangataʻeiki Palesiteni, fakamolemole ange au ʻi he toenga e fānau. Fai e fatongia ni ʻi he loto māʻulalo, fakaikiiki ʻOtua. Loto pē ʻa e faʻē ko eni, Milika ʻAhotailoa, ke foaki ʻene 10,000 maʻa e Siasi ʻo ʻAmelika. Makatuʻunga ʻi he houngaʻia taʻu lahi ʻene fakapae atu he fonua, ʻofa ʻene fai ʻe he faifekau maʻa e toenga e siasi. Houngaʻia e motuʻa masiva ko eni maʻa hono hoa, pehē ki he toenga e fānau mo e fāmili. Foaki e 10,000 maʻa e Siasi ʻo ʻAmelika. Fakaʻosi ʻaki e fatongia ki he makapuna ʻAmelika, naʻa lava mai ke fakahoko hona fatongia ki heʻenau kui. Tekiteki ko e 1000. ʻUmaʻā e kili laitutu mo e louʻakau. Fakananivi ke ʻaonga atu ki he ngāue ʻa e ʻofa ki Tonga. Leveleva e malanga. Fakatau. Kuo tā malaʻe, tā mai fasi ka ta hoko atu. Fakaʻilongaʻi atu e tangataʻeiki palesiteni, kae ʻumaʻā e sekelitali lahi mo e siasi. Fakamālō loto houngaʻia lahi ʻaupito, ʻaupito, Pilisoni, kae ʻumaʻā Milika, ʻUati ʻi he ʻofa ko ia kuo mou fai ke foaki ʻa e meʻaʻofa paʻanga ʻe 10,000 ki he siasi ʻo ʻAmelika. ʻOku ou tui ʻe tokoni lahi ia ke fakalava ʻaki e ʻinasi ʻo ʻAmelika kapongipongi. Mahalo ke mou ʻiloʻi ke tuʻutuʻunga. ʻOfa ke fai tāpuekina koe Milika, ke hokohoko atu hoʻo fononga. Kae ke langilangiʻia ʻe he ʻEiki fononga fai mei taimi ki taimi. Fakamālō atu Pilisoni kae ʻumaʻā e fānau, fakamokopuna, fai e fatongia ko ia ʻo e ʻaho ni. Maʻu Nuku. Maʻu Nuku. Tangataʻeiki palesiteni, taimi naʻa mau lele atu ai he taʻu ni, fakahoko atu e fatongia ko ia, fakahoko kia Maʻu. Fili ia ke kau he kau fefine, faʻē taʻu he taʻu ni, naʻe ʻikai ke ʻi honau ʻapi, naʻe ʻi ʻAmelika ia. Kae talitali kimautolu he taha ʻene fānau, taha ʻene fānau fefine. Ko e founga ko ē naʻa ne talitali ʻaki kimautolu, ʻoku ou pehē loto, tonu moʻoni e fili e fefine ko eni ke faʻē taʻu. Kapau kalasi kehe pehē talitali lelei kimautolu heʻene taʻahine. Huanoa kapau naʻe ʻi Tonga ni ʻa Maʻu he taimi ko ia. ʻOku tau sio atu pē, ngaahi faʻē lelei moʻoni moʻoni ʻoku tau maʻu. Pea ko e tāpuaki ia ʻa e Siasi Tōkaikolo ʻia Kalaisi, tokolahi kau faʻē lelei ʻoku tau maʻu. ʻA ia ko e fakahā ʻoku ou fai, naʻe ʻikai ke ʻi ai ʻa Maʻu ia, ʻo Tonga ʻi ʻAmelika, ko ʻene taʻahine pē naʻe ʻi ai ʻo tali kimautolu. Lea lelei, feohi lelei moʻoni naʻa mau fai. Pea u pehē, tonu moʻoni fili e faʻē ko eni. He ʻoku ʻi ai e lea, hoko pē taʻahine ki heʻene faʻē. Pea ko e tāpuaki lahi ia ʻoku tau maʻu he feohi ko ia. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu kae ʻatā moʻoku ke u kau ʻi he fiefia ʻo e ʻaho. Ko e ʻaho eni ne ngaohi ʻe he ʻOtua. Pea ko hono taau, ko e fiefia mo e hakahaka. Ko e fiefia ʻo e ʻaho ni, ko e tuku ke kau ʻa e faʻē ko eni maʻu he lotu Nuku ʻi he fakalāngilangi ʻo e ʻaho. Ko e faʻē eni ʻo e fāmili, lele mai mo e fānau, mo e fanga makapuna, mei he Fungapulupulu mo e Toahola. ʻIsa naʻa ngalo ʻa Lolopaongo mo ʻUmutangata. Mau fiefia pē ke fakahounga ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻo ne fie fakatokangaʻi ʻa e faʻē fita homau loto fale. ʻIkai ʻiloa ia ʻi he ako mo e lotu. Ne ʻiloa pē ʻi heʻene ʻiloʻi ʻa e ʻOtua, pea ne tauhi maʻu, koeʻuhi ko e fāmili ni. Kiʻi veve kuo tuku, fakataha mo e sila ko e 1000. Mau fiefia ke foaki ko e poupou ki he fai fatongia ʻa e ʻofa ki Tonga. Leveleva e fakamalanga. Fakamālō ki he kau tangata ko eni naʻa nau toʻo ʻetau koloa. Fakamālō lahi ʻaupito ʻaupito. Taʻahine Tauʻolunga, Takisi, ko Takisi ena Kuini Sālote he taʻu ni, ko e taʻahine ia ʻa e tuongaʻane ʻo Maʻu. Takisi ena Kuini Sālote he taʻu ni. he Male Taulunga, Male Taulunga. Fakafofongaʻi atu e Tangataʻeiki Palesiteni, Tamai Sekelitali Lahi, mo e siasi hono kātoa. Fakamālō loto houngaʻia, maʻu, tama, hoa, fānau, fanga mokopuna mo e fāmili kotoa pē. ʻOfa ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻOtua Māfimafi, pea ke ne langilangiʻia kakato ʻi he fononga pilikimi ko ia ʻoku tau fai ʻi he taimi ʻi ʻitāniti. Veisinia Hokafonu. Veisinia Hokafonu. ʻOsi pē ko ia, fakaʻosi leva e sīvoki ʻetau polokalama tauʻolunga efiafi ni, tau hoko atu ki he konga fakaʻosi. Kole ke u fakatulou pea mo e talaʻofa kuo fai he malaʻe ni. Kae tuku ke fai ha fakafetaʻi pea mo e fakamālō ʻi he tataki kuo fai ʻe he ʻOtua Māfimafi. Lavengamālie ai e kiʻi finemotuʻa ko eni, Veisinia Hingano Hokafonu. ʻOku ʻi ai e loto māfana mo e fiefia lahi, Tangataʻeiki Palesiteni, kae ʻumaʻā Sekelitali Lahi, pea pehē ki he siasi hono kotoa. Ko e fotu mo e hā he houa ko eni, makatuʻunga pē ʻi he loto houngaʻia pea mo e ʻofa lahi ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻa mau lele mai ʻi he uike kuo ʻosi ʻo fakahoko e kiʻi fatongia ʻo e kiʻi finemotuʻa tuʻa ni. Ka ʻi he efiafi ko eni, ko e loto pē ke tuʻu pē hotau haʻohaʻonga ke fakakakato pē ʻa e fiefia ʻo e ʻaho ko eni. Kae kehe, ʻa e lea moʻua, fakafetaʻi pē aʻusia e ʻaho fakakoloa ko eni. Fakahoko mai pē ʻe he ui tauni, ko e ke loto ē ke toe ʻai ha foʻi tauʻolunga. ʻOsi lava pē hono fatongia ʻaʻana ki he ʻEiki, ko ʻene fotu he houa ko eni, toe fakahaaʻi pē ʻene fiefia. ʻE fai pē kiʻi foʻi hiva, pea ʻosi maau pē kiʻi tamasiʻi tā ʻukulele ko eni, ko Sione Kalepe. Te ne fai pē ha kiʻi foʻi hiva fakaʻaliʻali, koeʻuhi ke poupou pē e fiefia ʻa e fineʻeiki ko ē. ʻOku ou tui mou meaʻi pē, ko e hoa ko eni, neongo kuo mole e falalaʻanga, ka ko e fineʻeiki eni, ko hono kiʻi konga kelekele ʻoku tuʻu ai ʻa e falelotu ʻo e vāhenga Hihifo. ʻOku ʻi ai e fakamālō lahi ʻene kei loto houngaʻia mo hono kiʻi fāmili ke fakaʻatā ʻa honau fale, ke fakahoko ai ʻemau ngaahi feohi. Pea ʻoku ʻi ai e fiefia lahi. Toki fakahoko mai ʻe he tokotaha kiate au, ko e tuliki ko ia ʻoku tuʻu ai e falelotu, ko e kolo ko eni ko Houma, ʻoku vahe fā. Ka ko e vāhenga ʻe tolu e ngaahi tuliki, taki ua, taki tolu e ngaahi falelotu. Ngata pē ʻi he tuliki ko eni ʻoku ʻi ai e fineʻeiki ni, taha pē falelotu, ko e Siasi Tōkaikolo ʻia Kalaisi. Fakafetaʻi ʻEiki, tuku faingamālie ke fakahoko e kosipeli ʻi hona konga kelekele. Ko e kiʻi sila, fakahoungaʻi ʻaki ʻa e fiefia ʻo e efiafi ko eni, ʻi Tola pē 500, naʻa ʻaonga pē ki he fatongia. Leva e malanga. Lady ukulele man. Young John Alec. atu e Tangataʻeiki Palesiteni, Sekelitali Lahi mo e Siasi. Fai fakamālō loto ngaahi lahi ʻaupito, ʻaupito kiate kimoutolu. Pisilia, mo e fānau, fāmili, mo e mokopuna, tau kau fakataha ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. ʻOfa ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻOtua Māfimafi ʻi he fononga ʻoku tau fai. Tau aʻu eni ki he fakaʻosi ʻo e ngaahi tauʻolunga efiafi ni. ʻOku ou kole ki he kau hiva ko ia Haʻapai, fakamolemole ka mou ʻunuʻunu mai. Kau hiva ko ia ʻa e Ngaluafe Siʻi Faʻē, fakamolemole ka mou ʻunuʻunu mai. Hili eni te ta hoko atu fakakakato e polokalama. Ko e tauʻolunga ʻa Simo, tauʻolunga ʻa Simo. Kole ke u fakatulou atu kae fakahoko atu ʻa e tauʻolunga ko eni. Tangataʻeiki Palesiteni kae ʻumaʻā e Sekelitali Lahi mo e Siasi hono kātoa. Fiefia lahi ʻa Sīvoki kae ʻumaʻā Taliaʻuli, fāmili, ke kau he malali ʻo e efiafi ni. Pea ko e tāpuaki lahi moʻoni ʻa e faingamālie nau kakau mai mei ʻAmelika ke kau fakataha mo kitautolu ʻi Tonga ni ʻi he kātoangaʻi ko ia ʻo e faʻē ʻo e taʻu. Ko e koloa ko ia ʻoku tuku ʻi loto, foaki kātoa maʻa e ʻofa ki Tonga. Tekiteki e tauʻolunga ko eni feʻunga mo e paʻanga ʻe 6000. Paʻanga ʻe 6000, foaki mo ia maʻa e ʻofa ki Tonga. Fakakakato atu e ngaahi fatongia. Fakafetaʻi atu. Sīsū Kalaisi ko e fānau tama tangata. ʻE kau ai ʻa e fefine ko eni ko e tangata efuefu. Ko e meʻa fungani ʻene fakatupu ʻi he māmani ko eni. Kuo manongi pea ʻalaha e pua ʻo e hala fōleva. Koeʻuhi he ko e kai lōhakalo he ʻakau fakalava. Talu mei he taimi 74 naʻe alasi ai e ʻEiki ʻo ne hanga ʻo hamusi au. Heʻeku fononga, heʻeku kei vaʻa hala he finemui. Pea naʻa ku taimālie he kai lōhakalo heʻene sevāniti naʻe tō tau he ʻapi ko eni. Pea mo e huafa ko Lavengamālie, ko Sīsū Kalaisi pē ia. Fakafetaʻi, ʻoku tuʻu hono kolosi mei māmani, ʻo tau ki hēvani, pea tau ki heli, pea ʻama e matapā kotoa pē. Pea hunuki mai ke tau mahuʻingaʻia he folofola. Ko ia ia ʻoku ou mate ai. Fakafetaʻi naʻe tuʻutuʻuni ke u kau he 78. Pea ʻoku ou loto fiefia he fakaʻilongaʻi e taʻu 40 ke u hanga maʻi muʻa mo fakameʻite maʻa e Siasi Tōkaikolo, koeʻuhi he naʻa ne fakamoʻui hoku laumālie, ʻatamai mo hoku sino, ke u toe kau he taʻu 40. Ko ia ʻoku lahi pē hoku fāmili, ʻoku ʻi ai hoku taʻokete, mo hoku fanga tehina, mo hoku fanga tokoua mali fanga tuongaʻane. Ka ʻoku ou fiefia pē ke u lea he ʻaho ko eni, he ʻoku ne finangalo pē ke u kau he taʻu 40, he faʻē taʻu fakaʻilonga, fisifisimuʻa ʻa e fānau tama ʻa e ʻOtua ʻi he kaunanga Kōmele, hangē ko e malanga fakaʻeiki mo e ngaahi ako fakaʻeiki ʻoku tau fanongo ki ai. Ko ia, hiki pē ʻa e fānau tama mo e ʻakau fakalava. Hili ai hono taʻataʻa, ko ia ʻoku tau mānava ai. Teunga tāpuhā ki loto hēvani, pā namu kakala, namu kakala ai ʻa e kiʻi finemotuʻa hala fuoleva ko eni ʻi he kolosi mo e ʻakau fakalava ʻo Sīsū Kalaisi. Ko ia, te u fai pē ha tauʻolunga, he ʻoku fiefia he fakakoloa moʻui ʻa e ʻEiki ʻoku fai mai kiʻi finemotuʻa taʻeʻaonga, taʻetaau ko eni. Naʻa ku kau he kamata malanga ʻa Senituli Koloina ʻi he Fale Alea. Ko mautolu e kau ngāue fakapuleʻanga naʻe kamata ʻa e lotu ʻa e kau ngāue fakapuleʻanga ʻi he puleʻanga ʻi Tonga ni. Pea ʻoku ou fiefia ʻene kei hanga pukepuke au ʻaki hono kolosi mo hono ngaahi matakafo, ke u kau he fakamoʻoni taʻeufi ki he fakamoʻui kāfakafa taʻeloi mo taʻeʻauha ʻa e ʻEiki. Sino, ʻatamai, laumālie, mo e meʻa kotoa pē, laʻi veve, tui ʻia Sīsū Kalaisi. ʻO hangē, kātoa laʻi veve ko ē, foaki pē ki he ngāue holoholoʻanga ʻa Sīsū Kalaisi ʻi he ʻofa ki Tonga, ko e ʻofa ʻoku hulu. Tā mai ha fasi ʻo ika lahi, ka kuo ʻosi fakahuafa au mo fakahingoa au ʻe he palesiteni ko Taiamoni ʻi ʻAmelika, ke longo ki ai Lavengamālie. ʻOfa lahi atu ki he ngaahi fofonga ʻeiki ʻo e fānau ʻa e ʻEiki ʻi Lavengamālie ʻo e taʻu 2018 ʻo e fakakoloa kuo fai ʻe Sīsū maʻatautolu, tau anuanu ai he ʻofa ko ia, pea heʻikai toe ʻosi. Pea pehē pē fiefia ʻAmelika, fiefia pē he fuʻu kolosi. Kolosi naʻe fai ai hotau fakatau, mo hotau fakatauʻatāina. Tā mai e fasi, ha faʻahinga fasi pē ia ki he Taiamoni ka mau ʻalu mautolu ʻAmelika. ʻOmi kotoa ki loto. ʻOfa atu. Taulunga Pāsena he efiafi ni, fakahoko pē ʻa e simoki. Taulunga Pāsena he efiafi ni. Pehē pē ongo ʻaho faʻē taʻu 20 pongipongi, ʻaho tefito ʻetau kātoanga. Fakafofongaʻi atu e tangataʻeiki palesiteni, sekelitali lahi, siasi hono kātoa, fakamālō loto houngaʻia moʻoni. Sivoki, Kamataliauli, fānau, fakamokopuna, kāinga ʻofa kotoa pē mei ʻAmelika, tau kau fakataha he efiafi ni. Fakamālō e fakameʻite, Sili, Pātolo, ʻoku fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻOtua Māfimafi. ʻE tuku ke ʻana langilangi ʻo moutolu. Fononga ʻoku tau fai mei taimi ki tānaki. Tau hoko atu ke fakaʻosi ʻetau polokalama he efiafi ni. Fai e kau hiva, ʻa e hiva ko ia, Ngalo Fesi Faʻē, hili ko ia, ʻoku ou kole ki he tangataʻeiki palesiteni ke ne fai fakamāʻopoʻopo, tau hoko atu ki he himi tuku, kae fai leva ʻa e lotu, pea mo e kelesi. ʻAtu e kole ko eni, moutolu ko ena ʻoku ngaahi kola, fakamolemole. Fakamolemole, taimi ʻe fakamāʻopoʻopo ai, tau hiko e veve. Kole ke lavea mālie, ʻuhinga e fononga ʻa e ngaahi ʻa e kakai ko ē mei he ngaahi kolo kehe, tautolu nofo ʻi Lavengamālie, ʻoku ou kole, tau tokoni muʻa, hono fakamaʻa hotau ʻapi ni he efiafi ni, teuteu ke tau kātoanga ʻapongipongi. Ko ia Lavengamālie, tau nofo he ʻapi ni, tau tokoni, hono fakamaʻa hotau ʻapi, teuteu ke tau kātoanga lahi ʻapongipongi. Tau ō atu he hiva ko ia, ʻE Ngalo ʻAfe Siʻi Faʻē. Siʻi Faʻē. kole ki he Tangataʻeiki Palesiteni, Faifekau Toketā Liufau Vailea Saulala, ko e Sea ia ʻo e Poate Pule Nusipepa ʻOfa ki Tonga, mo e Sea ʻo e Kōmiti Fili Faʻētaʻu ko ia ʻi he taʻu kotoa pē. Ke ne fai ʻa e fakamāʻopoʻopo mo e himi tuku, lotu, kae mo e kelesi, ʻetau feohi ko ia ʻo e efiafi ni. ʻOku ou kole ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo toutou hāfaki ʻi hotau lotolotonga mei ʻanenai ʻo aʻu mai ki he houa ko eni. ʻAtā kiate au ke fai pē ha fakamāʻopoʻopo ʻo ʻetau polokalama mahuʻinga ʻo e ʻaho ni pea pehē ki he ʻaho ʻaneafi. ʻOku ou tui mautolu ʻi he Poate ʻo e ʻOfa ki Tonga, ʻoku ʻikai ke matukutuku ʻemau fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻa e fai ange, fai ange, pea ne ʻomi ʻa e faʻahinga vīsone ko eni ki homau loto ke fakatokangaʻi ʻa e siʻi ngaahi faʻē. He koeʻuhi ʻoku ʻi ai e kaunga lahi ki hono hakeakiʻi ʻo e toʻu tangata, ko e ngāue ʻa e ngaahi faʻē, ka ko e ngaahi faʻē lotu. Pea talu mei he 93, hono taʻu 25 eni, ko e siupeli siliva eni. Fiefia lahi homau loto he ʻofa ʻa e ʻEiki, ʻalu atu ia ki ha tuʻunga naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki ʻe aʻu ki ai. Ka ʻoku tau tuku ʻa e fakafetaʻi mo e tuku kolōlia ki he ʻOtua Māfimafi, tau kaungā kau fakataha mo ia ʻi he tafaʻaki ko eni. Pea pehē ʻa e fiefia makehe koeʻuhi ko e ikuna ʻo e faʻētaʻu ʻo e 2018. ʻA ia naʻe kamata ia ʻi Hauaiʻi, hoko atu ki ʻAmelika, pea pehē ki ʻAositelēlia, hoko mai ki Nuʻusila, pea hoko atu ki Vavaʻu, pea ko e foki mai eni ki Tongatapu, mo kau mai ngaahi vaʻa kehekehe ʻi Tonga ni mo muli, ʻo tau fakafetaʻia mo fakafiefiaʻi ʻi he ongo foʻi ʻaho ko eni ʻe ua. Ko ʻetau toki fakahoko ia ha faʻētaʻu ʻaho ua. ʻOku fakafiefia lahi ʻaupito. ʻOku ʻikai ke ʻosi ange ʻoku ke pehē ke fuʻu fakakavenga, ke fuʻu fuoloa, ka ʻoku fakafeʻunga lelei. Ko ia ʻoku ou ʻoatu ʻa e fakamālō lahi ʻaupito, ʻaupito ki siʻi ngaahi faʻē kotoa pē, talu pē mei Hauaiʻi, aʻu mai ki Tonga ni. Pea mo e ngaahi faʻē ko ia naʻe kātoangaʻi ʻaneafi, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Fakamālō lahi ʻaupito kiate kimoutolu, koeʻuhi ko hoʻomou tali lelei ʻa e tafaʻaki ko eni, koeʻuhi ʻoku ʻikai ko ha meʻa faingofua ʻa e ngāue ʻoku fai ʻe he ngaahi faʻē. ʻA e fakafetaʻi, ʻi ai ha faʻahinga tafaʻaki ʻe tokoni ke toe fakalotolahi, ke hokohoko atu, he koeʻuhi mahuʻinga ʻa hoʻomou fatongia ko ia. Ko ia fakamālō lahi atu ki he kau faʻē ko eni ʻe toko 32, toko 16 ʻaneafi, pea toko 16 ʻo e ʻaho ni. Fakafetaʻi, fakafetaʻi hoʻomou tali lelei, pea fakafetaʻi hoʻomou ngaahi lotu, fakamālō, pea mo e toe fai ʻo e ngaahi foaki, ʻikai ke ʻi ai haʻamau toe fakakaukau pehē. Ko e fiefia pē ke ʻi ai ha faʻahinga meʻa ke fakatokangaʻi hoʻomou ngaahi fai fatongia ʻaufuatō. Fuʻu meʻa mahuʻinga lahi ʻaupito ia ki he fonua. He kapau te tau nofo hifo ʻo fakalau ʻa e kau tangata ʻo e ngaahi kuonga mo ʻenau hiki fonua, te tau iku pē ki he ngaahi faʻē. Ko ʻetau talanoa kia Susana Uesilē mo e meʻa naʻa ne fai, fua hono manava, ʻIkai ke ngata ʻene ʻaonga pē ke hiki ki ʻolunga ʻa Pilitānia, ka e ngaahi fonua kehekehe, ngaahi konitinēniti, ʻo aʻu mai ai pē ki he ngaahi ʻotu motu ʻo e Pasifiki. Ko e ngāue ia ʻa Susana Uēsilē. Pea lelei ai ʻa Tonga ʻi he nofoʻi hifo ʻa e faʻē ko eni, ʻo ne akonakiʻi ʻene fānau, pea hopo hake ai ki ʻolunga ʻa hono tangata ʻe toko ua, ko Sione mo Sālesi, ka nau fakakoloa ʻa e kolope ʻaki ʻa e kosipeli ʻo Kalaisi. Pea ʻoku ʻikai ko Susana Uēsilē pē, ʻoku toe tokolahi mo e ngaahi faʻē kehekehe, fakatotoloʻi atu ʻa e ngaahi fua honau ngaahi manava, nau hiki ʻa e ngaahi fonua. Pea ʻoku aʻu mai pē ki Tonga ni ʻa e tafaʻaki ko ia. ʻI ai e kakai tuʻu moʻunga ʻi hotau kiʻi fonua, ko e ngāue ʻa kimoutolu ngaahi faʻē. Ko ia fakamālō atu, fakamālō ʻaupito e kātaki, pea mo e tuʻu poupou mai, mo e tau tuʻu fakataha. ʻOku ʻi ai ʻa e ʻofa moʻoni lahi atu ʻaupito kiate kimoutolu, mei he ʻikai ngata pē mei he nusipepa ʻOfa ki Tonga, ka ki he Siasi Tōkaikolo kātoa. Mālō ʻaupito ʻa e tuʻu mai, mālō ʻa e fie kau ʻi hono feinga ke hākeakiʻi hotau kuonga, koeʻuhi ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua. ʻOku tau ʻilo foki e meʻa naʻe fai ʻe Sīsū. Ko Sīsū naʻe ʻikai ke ngata pē ʻene foaki ʻa ʻene moʻui, ka naʻa ne foaki mo ʻene faʻē. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fānau ʻa Sīsū ke ne foaki, haʻane fānau fakasino. Ka ko e meʻa pē naʻa ne ʻatā ki ai, ko ʻene faʻē naʻe kau ai. Naʻa ne hanga foaki ʻa ʻene faʻē. Ne tui ko e konga, neongo ko e ʻOtua ia, ʻOtua kakato, ka ko e ʻi heʻene ʻi māmani, naʻe filiʻi ʻa e fefine ko eni ke faʻē kiate ia. Ka naʻa ne fai ʻe ia ʻa e ngaahi meʻa lahi, tokoniʻi ʻo e tuʻu ʻa Sīsū Kalaisi mei he kei siʻi ʻo aʻu ki he ikuna mei he kolosi mo e toetuʻu. Pea ko e toe meʻa ʻe taha naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi, naʻa ne foaki mo e tama. ʻA ia ʻa e mahino ko ia, ko e faʻē ke mahuʻinga ia ʻi ʻapi. Pea mahuʻinga mo e tama ke ne hanga ʻo tokangaʻi ʻa Sione. Ko Sione, ko e ako tuʻukimuʻa ia ʻa Sīsū Kalaisi. Ko ʻetau tui pē, naʻe toe makehe ʻa e moʻui ʻa Sione, he ko e toe tokoni naʻe fai atu ʻe he faʻē ko eni, Mele ko ia, ʻa ē ʻoku vikiviki ai ʻa e kau Kalisitiane he ngaahi ʻaho kotoa pē. Ko ia ʻa ʻetau tui ʻoku fakaʻotua ʻa e vīsone ʻoku tau fai, pea ʻoku fakatauange ke hokohoko atu, pea naʻa ku lave ki ai ʻanepō, ki he taʻahine, pea ko koe ʻa e faʻē, pea ʻoku ʻoatu hoʻo kiʻi pēpē, pe tangata pe fefine. Ka ko e kiʻi foʻi konga kelekele, ke ke ngoueʻi, ke ʻi ai ha fua, ke ʻaonga ki he ʻOtua, pea kai mei ai ʻa e ngaahi toʻu tangata, maʻu ivi mālohi, te ke lele ʻa e fili, feinga ke haʻohaʻo muʻa, mo felei ʻetau fononga ʻi māmani. Ko ia ʻoku ou fakatauange ke mafola atu, pea toe ʻāsili. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia ko ʻetau toki ʻai ʻetau polokalama ʻo toki fakatokangaʻi ʻa e ngaahi faʻē, ʻikai ʻaupito. Naʻe ʻosi tuʻu fuoloa pē ʻa e meʻa ko e Sāpate Faʻē ʻo ne fai ʻe he kau Kalisitiane. Ko e polokalama ʻOfa ki Tonga, ko e toe tuʻu poupou atu pē ki he fakakaukau mahuʻinga ko ia ki he ngaahi toʻu tangata, pea pehē mo e ngaahi fonua. Ko ia siʻi ngaahi faʻē, mālō ʻaupito, fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki hoʻomou touʻanga, fakafetaʻi ki he ʻEiki hoʻomou ngaahi lotu, ʻikai toe loi ia ʻa e lotu ʻa e siʻi kau faʻē, koeʻuhi ko e faʻahinga manava ia ʻi ai, tuku ʻe he ʻOtua Pea ko e taimi lahi nau fuesia ʻa e faingataʻa, ʻikai ke ʻi ai ha toe feituʻu ke fai ki ai ha ui, ko e ʻOtua Māfimafi pē. Ko e ngaahi ui ko ia, lelei ai e ngaahi ʻotu fonua mo e ngaahi ʻotu puleʻanga. Ko ia ʻoku ou kole tau toe fai muʻa ha pasipasi ki siʻi ngaahi faʻē, na fakafetaʻi ʻenau ʻaufuatō, ʻi ai hotau tokolahi, ko e tuʻunga ia ʻo ʻetau lelei, ko e ngāue ʻetau ngaahi faʻē. Pea ko e fielau, ko hono hiki hake pē, ʻosi ʻa ʻetau moʻui. Vela ai ki loto. Loto ʻaki kae fufū pē ʻi hotau loto ʻa e moʻoni ko ia, ko ʻetau ngaahi faʻē ʻe tokoni ʻa e ʻOtua, ko ʻetau hoko ai ko e faʻahinga kakai, ke hoko ko ha maama, pe ko ha māsima, ki he toʻutangata. Kae kehe, ka kuo hoko atu ia, kuo kakato e ʻaho ko eni, ʻe tau hoko atu pē foki ia ʻi he 2019. Pea hangē ko ia naʻa mou tokangaʻi ʻanenai, siʻi fineʻeiki taʻu 92, ʻAkalo Feʻao Moeata, ʻa e faʻē, ʻa e faifekau mei faifekau sea ʻo ʻAmelika, ʻa ia naʻa ne tala mai ke faifekau pē ia he muimui mai ʻanenai ʻo taaʻi hano foʻi fasi. Pea u talaange kia Paula Taufa, ko e ʻuluaki faʻē ena ʻo e 2019. Tau filiʻi ia pē ke kau he faʻē taʻu 2000. Kāinga, ma talanoa mo e Sekelitali Lahi, talaange, ko e siʻi pē hotau ivi. Ko ʻetau taʻu 40, naʻe tonu ke tau ʻai ʻe tautolu ha kau faʻē ʻe toko 400. Tau siʻi hotau ivi. Tau loto ʻaki. Ko e moʻoni ʻoku mahuʻinga e paʻanga ki he ngaahi meʻa kehekehe ʻo e langa. Ko e langa fale pe ko e langa ako. Kae toe kākākunga ha langa ki he langa moʻui. ʻAi hangatonu pē ki he ngaahi ʻīmisi ʻo e ʻOtua kiate kitautolu. Koeʻuhi ke ʻāʻāsili ʻa e pupuhi ke ulo mālohi ʻa e meʻi afi ko ia naʻe ʻomi mei he funga moʻunga mei Kalevale, pea hoko mai mo e Penitekosi ʻo fakapuho ʻaki ʻa māmani mo fakamaama. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e fakaʻamu pehē, ka tau lotu pē ki he ʻEiki ke tokoni mai. Ko e meʻa ki he ngaahi meʻa kehe ia, mo e ngaahi meʻa ke fai ki ai ha fakamole, ko e meʻa hulu ia. Talu ko eni e tō ʻa e afā ʻo e taʻu ni, ko e kiʻi fale ko ē fai ko ē ʻa e konifelenisi, ʻoku kei puli ai pē ia ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ko e kiʻi fale koloa ko ē tuʻu ko ē ʻi muʻa hē, ʻoku ʻikai pē ke toe tuʻu ia. Mahuʻinga ange pē ʻa e 6 kilu ia ki he ngaahi faʻē. Ko e fale ia ʻe toe langa. Pea ʻoku kei ʻi ai pē ʻa e taimi. Ka ko e tangata mo e taimi ʻoku ʻalu pē. Faingamālie mahuʻinga hono poupouʻi, hono tokangaʻi. Koeʻuhi ʻoku ʻi ai ʻa e fili, ʻikai tuku ʻene ngāue kovi ki he ngaahi kuonga. Ka tau fakalotolahiʻi ʻa ʻapi ʻi he ngaahi faʻē, hoko atu ʻa e hūfia mo e lotuʻi e fanga kiʻi fāmili. Ko ia ʻoku tau ʻamanaki lelei ki he taʻu kahaʻu, pea ʻoku ou kole atu foki ki he kau faifekau, ko moutolu pē ʻoku mou ʻiloʻi ʻa e ngaahi faʻē ʻi homou ngaahi feituʻu. Mou ʻomi ʻa e ngaahi hingoa ki he poate. ʻOku mau faʻa loto pē ke ʻai kinautolu ʻoku nau taʻu lalahi, pe ko nautolu ʻoku faingataʻaʻia fakasino. Koeʻuhi ke nau maʻu e faingamālie ko ʻenau kei moʻui. ʻO tau ʻalu hokohoko pehē pē mo lotu pē ki he ʻEiki. Ko ia ka kuo tuai ʻene aʻu atu, fakamolemole. Ka tau kaungā lotu kotoa pē ki he ʻEiki, ke maʻu he tokolahi ʻetau fononga ha ngaahi fakalotolahi pehē ni, ke fakaʻaiʻai ki he fāmili mo e toʻutangata ʻa e ngāue mahuʻinga ʻomi mei he ʻOtua ke fai ʻi he ngaahi ʻaho pehē ni. ʻOku ʻalu foki e kāinga, Ko Tonga ni talamai ʻoku maʻu he ʻaisi, kamata ke faikehe ʻa e toʻutupu. Ko e moʻoni, ka ʻoku ʻikai ke hohaʻa ki ai hotau loto, ʻe tau ʻave ki he ʻEiki. Ko ʻetau fakamālō ki he ngaahi faʻē mei ʻapi. Lotu, lotu, lotu. Pea neongo pē ʻa e hangē ko e ʻū fakailifia ʻene faʻaki ki hotau kiʻi fonua, ʻikai ke tau tekiki ai, koeʻuhi ʻoku ʻi ai hotau takaua, hotau ʻOtua, ʻe tokoniʻi kitautolu ke tekeʻi ʻa e fili ko ia mei hotau kuonga. Ko ia siʻi ngaahi faʻē, mālō ʻaupito ʻa e ngāue, fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Ko ia kamata pē he māhina Sānuali kau faifekau, maʻu pē ʻa e ngaahi lisi pea ʻomi, koeʻuhi mau fakataha mo lotu ki ai, tau sio ke tau ʻalu, ʻoku ʻikai ke tau loto ke misi ha taha. Tau ʻave pē mo fakahokohoko lelei, mo kole pē ki he ʻEiki, maʻu ivi fakapaʻanga ʻi he siasi, koeʻuhi ke lava ke fakalotolahiʻi e kau faʻē lahi taha kimuʻa he hāʻele ʻanga ua mai ʻa Sīsū Kalaisi. ʻAnenai, naʻa mau ʻi Kolofoʻou, koeʻuhi ko e meʻa fakaʻeiki ʻo siʻi Sālome Mafi, taha ia e ngaahi faʻē ʻo e taʻu. ʻO Sālome he Tokonaki 15 ʻo Tīsema, naʻe fai ai ʻa e ō ki Palasi, naʻe fakaʻuha holo pē ia he ʻaho ko ia mo fiefia. ʻAho Sāpate, ʻe hangē ʻoku nau fakamokosia. ʻO nau feʻaiʻaki pehē, ʻene fakamokosia ʻave ko e ha foʻi ʻakau he taha kau toketā, ʻoku nau tokangaʻi hangē ʻoku kiʻi mohe. Ka nau tā ki he tokotaha ko ē naʻe ʻalu ke tuku ai e toketā kae ʻomi pē ke ʻave ʻa Sālome ki falemahaki. Ka ko ʻenau toe ueʻi atu ʻa Sālome, talamai ʻe Sālome, ko e hā e meʻa ʻoku mou ʻai ai au? He kuo u puke, ʻikai ke u puke au ia. Tuku ia. ʻOua ia. Ka kuo haʻu e toketā ke na ō ki falemahaki. Ka toe kiʻi kuikui pē ʻa Sālome. Ka ko ʻene aʻu mai pē e tokotaha ke ō ki falemahaki, ʻosi folau ʻa Sālome. Faʻiteliha pē ʻa e ʻEiki. Pea mau ʻi ai ʻanenai, naʻe ʻai ke kamata he 9 ʻa e malanga, ka mau toki kamata mahalo ko e 11. Ka naʻa mau loto ke mau kamata, ka mau haʻu ki heʻetau polokalama ko eni. Ka ʻoku ou sio atu, sai ange pē ʻemau ʻi ai fuoloa. Mole ʻa e taha e kau faʻē ʻo e taʻu. Ka mau fiefia, mau ʻi ai pē ko e hā pē meʻa ʻoku loto ki ai e fāmili mo e fānau, sai pē ia. Sai pē polokalama ia ko eni, kei moʻui pē ngaahi faʻē ia ʻi heni, fiefia ai ʻa e ngaahi fāmili. Ka ko nautolu, pulia ʻa e siʻi faʻē, ʻoi ʻenau tangi. Naʻe ʻikai ke nau teitei ʻamanaki. Ka faʻiteliha pē ʻEiki, mo ʻene paki matalaʻi ʻakau, mo ʻene loto ngoue. Naʻa tau tuku pē ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō. ʻIkai ke pehē pē ʻa e ʻOtua, tau fiefia, tau kātoanga fakafetaʻi mo ia. Naʻa tau lotu foki ki he ʻEiki, ʻa e ʻea, fakafetaʻi lahi. ʻAho mokomoko ʻaneafi. ʻAho mokomoko e ʻaho ni. Tau toe kole ki he ʻEiki. ʻA e ʻaʻana ʻa e ʻaho. Ke tau toe maʻu pē muʻa mo ha ʻaho lelei mo mokomoko ʻapongipongi. Ke fakakakato ai pē ʻetau fiefia kiate ia, koeʻuhi ko ʻene tauhi tōtuʻa kuo fai ki heʻetau moʻui, ʻo tau aʻusia mai ai ʻa e taʻu 40. Kae kehe, ko e lave ia felāveʻi pea mo e faʻē ʻo e taʻu, he ko ʻene hoko ai pē lolotonga ʻa e taʻu, kamata leva ʻa e tau takai, Hauaiʻi, ʻAmelika, ʻAositelēlia, Nuʻusila, faʻē ʻo e taʻu, Vavaʻu, Haʻapai, Tongatapu, ngaahi feituʻu ko ia. Ka pehē he taʻu kahaʻu, tau fakakaukau, ke tau ʻalu ki Haʻamoa, ki ʻApia, Fili pē ha ongo Haʻamoa. ʻIkai ko ʻetau fili tautolu kau Tonga ʻi ai. Ongo Haʻamoa. Tau lotu ki ai. Ko e polokalama ʻOfa ki Tonga ʻa e faʻahitaʻu, kuo ʻova eni ʻi he 1 miliona ʻa e siupeli siliva ʻo e ʻOfa ki Tonga, kuo tau ʻange ki he kāinga Tonga. Fēfē ha toe kāinga kehe ange. Kau Haʻamoa, e kau pālangi, ka tau ʻalu pē ʻo fakatatau ko ʻetau fanga kiʻi ivi. Ka tulimui pē ʻetau lotu, ke tau fai pē ngaahi meʻa ʻoku totonu, mo e ngaahi meʻa ʻoku tau tui ko e finangalo ia ʻo e ʻEiki. Pea u talaange pē ki he sekelitali ʻanenai, tau filifili haʻatau kau hiva, ke tau ō mo ia ki Haʻamoa ʻo fai ʻenau faʻē ʻo e taʻu. Sio e kau ngaahi faiva ʻanenai, kau ai e Foloa Sou, tau fakaʻamu pē ke filifili, ke totongi mo ʻenau fea, tau ō pē ʻo fakalotolahi. Houngaʻia pē siʻi kau Haʻamoa ʻenau haʻu. Ke nau mahinoʻi ha meʻa fai faka-Tonga. Nau taʻu haʻu, taʻu kuo ʻosi, ko eni nau toe haʻu. Fiefia pē, nau piki mai pē. ʻOku ou tui kuo taimi pē ke ʻi ai haʻatau vahevahe ʻo ʻetau ngaahi tāpuaki ʻo ʻetau kāinga ko ia. ʻO tau loto, tau ʻi ai, tau lotu, tau polokalama lelei, ʻikai ngata pē lea faka-Tonga, lea faka-Haʻamoa mo e hiva faka-Haʻamoa. ʻEtau loto ko ia ke mafola ʻa e ongoongolelei ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tau fiefia lahi, tau tui ʻe tāpuakiʻi ʻe he ʻEiki. Koeʻuhi pē ʻoku tau lotu, ʻoku tau pauʻia pē tautolu ʻi hotau ʻOtua. Hā pē meʻa ʻoku tau kole, fai ʻe ia ʻo ʻova e meʻa ʻoku tau faʻa kole ai. Ko e ʻulungaanga pē ia ʻo e ʻOtua. ʻEne vela hoʻo kiʻi fakalea. ʻEne vela hoʻo kiʻi fakalea. Te fakaʻamu ke tau fānau toʻutupu, kiʻi fakalea muʻa ki he ʻEiki, kiʻi fakalea ki he ʻEiki. He ʻilo ʻe koe ʻa e ʻū tāpuaki ko ia, mo ʻetau tokanga ko ē ke lau e folofola. Ko ia ʻoku manako ki he folofola, manako ki he ʻOtua. Kapau ʻikai te ke manako ki he folofola, ʻosi mahino mai pē, ʻikai ke fuʻu manako koe he ʻOtua. Ko ia ʻoku ou fakatauange ʻetau ʻapitanga, fai kotoa pē ʻetau ngaahi meʻa, ʻoua ʻe ngalo e lau ʻetau folofola. ʻAho kotoa pē, he ʻalu pē ʻetau lau folofola, ʻo tau fuʻu manako he ʻOtua. Ka hū mai ʻOtua ʻo ne fai ʻe ia ʻa e fuʻu meʻa, tau ʻohoʻohovale kotoa pē ai. Ko ia te fakatauange, piki mai ʻa e toʻutupu, ke tau ʻalu he laine ko ia. Koeʻuhi ʻoku hake mai ngaahi meʻa foʻou ia ki Tonga he taimi ni. Ka ʻoku ʻikai ke tau lāunga ai, ka tau lau ko e faingamālie ke tau toe tūʻulutui ʻo ui ki hotau ʻOtua ke tokoniʻi hotau kiʻi fonua. ʻOku pehē ʻa e fakakaukau mo e fakatauange kāinga ke tau hokohoko atu ʻi he taʻu foʻou. ʻAho ʻapongipongi, hangē pē ko ia kuo tau fanongo ki ai. Taimi 10, te tau laka ʻi malaʻe hē. Tau laka fakasiasi pē, kole pē kia Nehemaia mo nautolu kuo maha nafa, siʻi ko e meʻa. Ko e tuʻu ko ia he taimi ni kuo tau ʻave pē ki he ʻEiki ke kumi haʻatau meʻa ifi ʻetau kahaʻu. ʻĒmeni. Koeʻuhi ke tau, naʻa tau ʻalu fiefia mo ʻetau ngaahi ifi. Ka meʻa ʻikai ke ʻai ʻa e sēniti ki he ifi, mahuʻinga ange pē ngaahi faʻē ia. Te nau kei mahuʻinga ange pē. Ko e meʻa moʻui ia ʻoku ʻi ai e ʻīmisi ʻo Kalaisi ʻi ha toe ʻū meʻa. ʻE toki haʻu ʻa e ʻū meʻa ko ē. Ko e ngaahi meʻa ko ē, ko e ngaahi faingamālie naʻa mole. Ka ko ia ʻa e fakakaukau ki ʻapongipongi, te tau laka takai, kapau ʻikai ke maʻu ha meʻa ifi, ʻai pē ha ngaahi meʻa fasi ko ē ʻoku ʻi ai ʻa e ifi, tau laka takai pē mo hiva, te tau fakaʻosi ki ʻolunga hē ʻo tau fusi fuka. Tau fusi fuka ai ʻi he tafaʻaki ko ē, ka fai ai mo ʻetau lotu, tau fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻo tau taʻu 40, ʻapi ko Lavengamālie. Pea hili ko ia, pea tau foki mai leva ki heni. Tau haʻu ki heni, ko e tui heni, tau maʻu meʻatokoni pē. Mo fai ai pē ʻa e ngaahi lea. Ko e ngaahi lea manatu melie. Ki he 1978, ki he 2018. Pea mei Vavaʻu, mei Haʻapai, mei ʻEua, mei ʻAmelika, mei Hauaiʻi, Nuʻusila, ʻAositelēlia, Fisi, pea mo Tongatapu. Ko ʻetau fanongo lea pē, maʻu meʻatokoni, mo sio faiva. Nautolu ngaahi, nau heni, tā ʻenau ngaahi faiva, ʻai honau ngaahi vala. Pea tau nofonofo ai pē mo fakafetaʻi ai pē ki he ʻEiki. ʻIo, ko e ʻaho ia ʻapongipongi, mo e ʻalu ʻetau ngaahi vala kehekehe. Ko e toe fakamanatu pē ia ki Lavengamālie ni, ʻa e vala. Ko e vahefonua kotoa pē 40,000. Naʻe ʻosi fakahoko atu. ʻOku tautolu ko ē ʻoku nofo ʻi Lavengamālie, tonu ke ʻai pē haʻatau foʻi 40,000 kehe ʻa tautolu mei Tongatapu. Tau nofo he ʻapi ʻo e ʻEiki. Ofi ki he lotu, ofi ki he ako. Pea lahi e malu ʻetau fānau, mo hotau ngaahi ʻapi, ko e fuʻu ʻapi ni. Pea ʻikai ke ngata ai ko e ngaahi lea kovi mo e ʻū faingataʻa hoko e ngaahi kolo, ʻoku tau matamata hao pē tautolu mei ai. Te ke totongi hā ʻa e ʻū meʻa ko ia. Ko ia ʻoku ʻuhinga ʻe Lavengamālie, ʻikai ke ngalo ʻetau 40,000. Pea ʻoku ou kole, ko ia e fanga kiʻi sēniti ʻomi ʻe he ngaahi faʻē ko ē ʻo e taʻu ʻo Lavengamālie. Tuku keheʻi hake pē fanga kiʻi sēniti ko ia, ʻoku ou tui ʻe maʻu pē ʻetau 40,000. Lavengamālie. Ngaahi faʻē ʻo e taʻu mo moutolu ko ē ʻoku teʻeki lī mai. Lī mai. ʻA e kuo ʻosi maʻu pē fuʻu lisi, ka te tau fuʻu fakatamaiki, kapau te tau feinga ke lau kotoa atu nautolu ʻoku ʻikai ke. Ko ʻetau houngaʻia pē ʻe kāinga. ʻIkai ke ngata ai, fakamālō atu hoʻomou ʻofa ki Tonga, ʻofa ki Tonga, teuteu foki mo homau vala. Vala paʻanga, vala koloa fakatonga. Pea ko ʻemau loto, ʻikai ko e foʻi nofo pē ke tānaki. ʻI ai haʻamau contribute ki he taʻu 40 ʻo e siasi. Ko ia siʻi ngaahi faʻē, mo e ngaahi ʻofa paʻanga, mo e ʻofa ʻo e koloa fakatonga. ʻI ai e konga ai, ʻa e ʻofa ki Tonga, ʻo feingaʻi honau vala. Pe ʻe aʻu ki he fiha. Kae kehe pē ia mei Tongatapu, kehe pē ia mei Lavengamālie, kehe pē contribution ia ʻa e ʻofa ki Tonga. Ko e siʻisiʻi pē ʻetau sēniti. Moʻoni e faʻa lea ko ia, ke tau ʻohifo ʻa e māhina mo e laʻā mo e fetuʻu ke tau kātoanga. Ko ia ai, toe fakalotolahi atu pē kiate kimoutolu, Lavengamālie, ʻoku ou tui pē au ia, ʻoku ʻikai ke ngalo ʻiate koe ʻetau 40,000 kehe mei Tongatapu. Ko tautolu ia, fuʻu lahi hotau tāpuaki he nofo he ʻapi ʻo e siasi. ʻO lahi e kāinga lotu nau nofo pē ʻi tuʻa. Ko tautolu tau kai ʻa e munu. Tau ʻai ʻetau 40,000. ʻOku ou tui au ʻe aʻu ia. ʻOku ou tui ʻapongipongi pē ʻe fakaofo ia. ʻE tala mai ʻe Lisiate Saluni ia. Ko ʻetau 40,000 tautolu Liufau. ʻOku tau ʻosi ʻi ai tautolu 40,000 ʻo Lavengamālie. Lavengamālie, kehe 40,000 ʻa Tongatapu, mo ʻenau vala, mo ʻenau 40,000. Pea mo tautolu, tau 40,000, mo tau vala, ka pongipongi. Tau ʻosi tui pē tautolu, ʻikai taʻemaʻu ia, tau ʻosi tala ki he ʻEiki. Ka pehē, fakamālō atu ko e ʻofa ki Tonga, kumi e ʻofa ki Tonga, ʻenau paʻanga, ʻenau vala, vala sēniti, vala koloa fakatonga, ke contribute ki he taʻu 40 ʻo e Siasi Tōkaikolo. ʻE ʻikai ke tau toe aʻusia tautolu he toe taʻu 40 kehe. Tokolahi tautolu, ko ʻetau foʻi 40 pē. Ko ia, fakakaukau ki ai, Tau fakataha pongipongi, hoko atu ʻetau fiefia, tau tuku ki he ʻEiki. ʻOsi teuʻi he ʻEiki ʻa e ʻaho ʻapongipongi, ʻe anga kehe ia. Tau pehē pē ʻene ʻofa, ʻetau kiʻi fakalea. Te tau ʻohovale tautolu he meʻa ʻe fai ʻe he ʻEiki. Ko ia ʻoku ou ʻai atu loto lahi, ʻoua ʻe loto siʻi, ʻoua ʻe faʻa sio kia koe. ʻIkai ke ʻi ai ha fakalotolahi ia meia koe. Hanga pē ki he langi, ʻe kāinga. Ko e fakalotolahi haʻu kotoa pē pea mei ʻolunga. Ko ia ʻa e fakatauange tau maʻu ha taʻu 40 fakafiefia, moutolu tokolahi ʻaupito moutolu folau mei muli, kole fakamolemole atu, ngali nounou ʻetau nofoʻanga, pea ngali tokatāmaki. Kae ʻoua, mou haʻu pē, toe fakamanatu pē ʻa e ngaahi taimi ko ē ʻo e tokatāmaki ʻo e ʻapi ko eni. Toe haʻu pē ʻo kau ai, toe fakamanatu pē kiate koe ʻa e moʻui. ʻI ai haʻo foki, naʻa ke fiefia, naʻa ke toe haʻu pē ʻo foki ki he faingataʻa, he ko e kolisi akoʻanga lelei ia ʻo e moʻui, ʻa e faingataʻa. Ko ia fakatauange ki he ʻEiki, ne hanga ʻo tāpuakiʻi kitautolu he ʻaho ʻapongipongi, taimi ko ē ʻoku tau fakatahataha mai ai. Ko e feʻunga hoʻomou ʻofa ko ē ki heʻetau polokalama ʻi he pō ko eni, mo e paʻanga ʻe 30,347. 30,347. ʻAnepō, naʻe 23,000. ʻA ia ʻi he taimi ni, feʻunga mo e paʻanga ʻe 53,000 tupu. ʻA e ʻofa fai mai ʻaneafi ki he ʻaho ni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, hoʻomou ʻofa lahi mai ko eni, ʻikai tuku ʻa e laku paʻanga mai ʻa e ʻEiki. Te ke tokangaʻi ʻe koe ʻe fakaofo ʻaupito ia. ʻIkai ko ha meʻa ia ʻoku faingataʻa ki he ʻEiki. ʻE ʻikai tuku ʻene laku paʻanga. ʻE tau ʻohovale tautolu hotau kahaʻu. Koeʻuhi ko ʻetau ʻofa kiate ia, kiʻi fakalea ange, mo lau ʻene folofola, ke tau maʻu ivi, ke tau maʻu tui, ke maʻu toʻa, tauʻatāina, mo fiefia. Ko ia ʻa e fakatauange, pea u toe ʻoatu ai pē toe talamonū ki siʻi ngaahi faʻē kātoa, mo moutolu, teʻeki ke aʻu atu ki ai ʻa e polokalama, ʻave pē ki he ʻEiki. Tau fakaʻamu, tau tofuhia kotoa. Ka tau kamata ʻe nautolu ki matuʻotuʻa ange, nautolu faingataʻaʻia, ka tau ʻalu pē, mo feinga pē, ko e hā e tokolahi taha ʻi taʻu. Ke lava ke nau ʻinasi kotoa, ke ʻi ai ha tokoni ki siʻi ngaahi fāmili, ʻe kāinga, mei he tafaʻaki ʻa e ʻEiki, koeʻuhi ko e moʻui ko ia tau fai ʻi māmani ki he langilangi ʻo e taʻehāmai. Kae kehe ko ia pē ʻa e talamonū mo e fakatauange, ʻe tokoni mai ʻa e ʻEiki, te tau maʻu ha ʻaho fakakoloa ʻaupito ʻapongipongi, mo tau fefakafanongoʻaki ki he ngaahi manatu melie. Tala mai ʻe he Paula Taufa, ko ʻenau taʻu ʻe 40 ko ē mo e Navigator. Naʻa nau foʻi meʻa ʻe tolu naʻe talaange he pālangi ʻi he taʻu 40, he lea fakapilitānia. ʻUluaki, ko e remember. Ua, rejoice. Tolu, renewal. ʻIkai ke toe loi ia. ʻIkai ke hoko noa ʻa e ʻū meʻa ia ko ia. Lava pē ke maʻu kakato. Ko e manatu, pea te tau fiefia, pea toe fakafoʻou ʻetau moʻui. ʻI ai haʻo foki ki muli, pea ke pehē, naʻe ʻaonga moʻoni pē ʻeku ʻalu ki he taʻu 40 ʻo e Siasi Tōkaikolo ʻia Kalaisi. Ko e ʻOtua ʻoku ne tokangaʻi ʻetau meʻa. ʻIkai ko e kau taki ia, ko e ʻOtua. Naʻa mo e kau taki, ʻoku nau ʻohovale pē mo nautolu ia. ʻO aʻu ki he ʻū meʻa ʻoku fakahoko mai he ʻEiki. Ka naʻe ʻikai ke ʻi ai ha faʻa palani ki ai. Ka pehē pē ʻOtua ia, ʻene ʻofa tavale mo ʻene lotoʻaki ʻene fānau ke mamahiʻi ʻenau fanga kiʻi meʻa ki hono langilangi. Ko ia ʻe kaungā Kalisitiane, ʻa e talamonū mo e kole ke tau hiva tuku ʻi he houa ko eni, ʻaki ʻa e fā, ko e 477, ko e hā ko ē ʻoku ʻia ʻAtonai ʻoku ngaahi matavai. Ko e hā ko ē, ko e tala eni, ko e fiha ko ē. 477, ko ia, ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki, fakamolemole, mou kātaki ʻolunga, ko hotau ʻOtua, ʻoku tau ʻi ai ʻiate ia, ʻoku ne fanongo lelei ki heʻetau lea, te ne fai ʻoʻova atu. Vela pē ʻEiki, ʻetau toutou fakalea kiate ia. Ko ia kāinga, ka fakamolemole, mou kātaki muʻa ʻo meʻa ki ʻolunga, 477 ʻo e himi. 477, ʻE ko ʻeku tala eni, ʻi ha kovi pe lelei, ʻoku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. ʻOku ʻikai te u falala ki ha ivi ha tangata, moʻoni e moʻoni. He ʻoku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. ʻEku ngaahi fiefia ia, pea ʻoku vovo pē koeʻuhi pē ko ia. He ʻoku ʻia ʻAtonai ʻa e kotoa hoku ngaahi matavai. Ka kāpui au ʻe he tau, te nau feinga ke fakahonge au? ʻIkai, he ʻoku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. Ko hoʻoku tauhi ia, ʻe ʻikai, ʻe ʻikai, ʻe ʻikai ʻaupito te u masiva. ʻOku ʻia ʻAtonai ʻa e kotoa hoku ngaahi matavai. ʻIo, ka faifai atu ʻo toʻoa ʻave ʻeku meʻa kotoa, sai pē ia, he ʻoku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. Veesi fakaʻosi, te te nofo mahuʻe, te te kai mo inu pē. Ko e nofo ʻEiki, ko e nofo mahu mo. Mahu, mahu, mahu. He ʻoku ʻia ʻAtonai kotoa e ngaahi matavai. Fakatokangaʻi ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e kātoanga ē, lava ʻa e ʻaho ʻuluaki ʻo siʻi ngaahi faʻē, ʻaho fakaʻosi ē. Ongo ʻaho fakaʻofoʻofa moʻoni. Ko e ʻomi pē ʻe he ʻAfio, mau fakafetaʻi. ʻIkai ke tuʻunga ia ha lelei ʻo ʻemau ngaahi, pe ko ha lelei ʻo ʻemau tau kia. ʻAfiona pē mo ʻofa moʻoni. Ke ʻomi tavale ʻa e ngaahi meʻa, taimi lahi hake ʻuta. Ka ko e ʻAfiona ia mo ho poto, mo ʻofa moʻoni. Fakafetaʻi atu, fakafetaʻi atu ʻEiki, koeʻuhi ko e polokalama ʻo e ngaahi faʻē. Mau fakamālō, taʻu ko eni, ko e ngaahi faʻē taʻu ʻe 62. ʻA ia ʻi hoʻo tokoni, ʻi ai ʻa e 6 kilu tupu. ʻOku mau feinga ke ʻave ki siʻi ngaahi fāmili ʻe Sīsū. ʻIkai ko ha paʻanga mole ia, ʻe toe lahi ai e tāpuaki ʻa e siasi. Te ke hanga koe ʻo fakaava e ʻū matapā, naʻe ʻikai ke faʻa ava ia kimuʻa. Koeʻuhi ko ho finangalo ʻemau fetokoniʻaki mo e feʻofaʻaki. Fakafetaʻi, fakafetaʻi e ʻofa moʻoni. ʻOku mau toe tuku atu ai pē siʻi ngaahi faʻē. Fakamālō, neongo ʻoku ʻi ai ʻa e niʻihi ʻoku kei ui he taʻu ko eni. Pea sai pē, ʻoku mau tui kuo nau ʻosi hiki kotoa ki he langi. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia ʻe nofo ʻi faʻitoka. ʻIkai, ko e taimi nau maʻu ai ʻa Sīsū Kalaisi mo e moʻui, nau mavahe maʻanautolu mei he kiʻi māmani ko eni. Fakafetaʻi, ke ʻai pē ʻo nounou homau taimi ʻi māmani, kiʻi taʻu pē 70 pea 80. Pea ke feinga ke mau mavahe. He ko e kiʻi toafa fakahela ia. Fakafetaʻi, ʻai pē ke nounou. Koeʻuhi ka mau ʻalu atu ke nofo, taʻengata, potu ke hanga ʻo teu. Fakafetaʻi, fakafetaʻi Sīsū Kalaisi. Ka neongo ia, mau fakaongoongo pē ki ho taimi. Pea mau ʻoatu ki he ʻAfiona siʻi ngaahi fāmili, koeʻuhi ko e taʻu ko eni, mo e ʻamanaki ki he taʻu foʻou. Fakalotolahi kia nautolu. Koeʻuhi ʻoku nau ʻi he ʻAfiona, ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe mole. Nau ʻi he ʻAfiona, koeʻuhi ko e anga ia hoʻo talaʻofa. Mautolu kei fononga atu, neongo e ngaahi haʻahaʻa ʻo e nofo ko eni, ka ʻoku fakalata pē. Koeʻuhi ko ho Laumālie, hulu ni heʻemau moʻui. Fakalotolahi, fakatauʻatāina, ʻomi ivi, ʻomi fiefia. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Mau tuku atu ʻapongipongi, Sīsū, taʻu 40. Mau hanga atu ʻEiki, hangē pē ko e ʻaneafi, ʻa e ʻea. Pehē pē mo e ʻaho ni, ʻene mokomoko. Mau toe kole pē ka meʻa pehē ʻapongipongi, pe toe sai ange ʻapongipongi. Ko koe pē ia ʻoku faʻiteliha. ʻIkai ke ʻi ai ngaahi fakamatala ʻea, fakafetaʻi pē ʻenau fanga kiʻi mīsini. Ka ko koe pē ʻoku ke pule holo he angi ʻa e matangi. ʻOtua, ko ʻetau kātoanga, ʻoua ʻai ke mau kātoanga pē mautolu he taʻeoli. Tau kātoanga mo e ʻAfiona. Hoko mai. Laumālie Toputapu, Tolu Tahaʻi ʻOtua, nofoʻia kakato ʻemau moʻui. Mei he pongipongi ki he efiafi, kātoanga pē mo koe. Tuku ke hake ʻuta ʻi homau loto ʻa e houngaʻia mo e fakafetaʻi, mo ʻemau aʻusia e taʻu ko eni ʻe 40. ʻOfa makehe ia mau lave ai. ʻEiki, fakafetaʻi hoʻo haʻu ʻapongipongi mo fai ʻa e feohi. Ko koe ke ke langilangiʻia, ko mautolu ke mau fai ʻo fakafiefiaʻi Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi moʻui lelei kotoa pē kau folau. Kau folau mei muli, kau folau mei tahi. Fakafetaʻi, ko e ifi ia ho mafimafi. Fakamālō mautolu ki kāingalotu Tokaikolo, ʻikai ke tuku ʻemau ofo. Pe naʻe anga fēfē, kae mau haʻu pē, kamataʻanga, taʻemahino pe ko e iku ki fē ʻa e fuʻu vao ko eni. Ka mau haʻu pē, kae taki pē ʻa e sikaina. Mau ʻohovale pē kuo mau tūʻuta ki tafaʻaki pea ke toe ʻomi e ngaahi fānau fakakoloa e siasi. Fakafetaʻi ki he fānau ke ʻomi mai ho siasi taʻu 40. Pea toe lahi ange e ngaahi fānau. Fānau ʻaonga, ʻikai ko e ʻaonga pē ki he siasi ni, ka ki Tonga ni pea mo e puleʻanga. Fakafetaʻi teuʻi ʻemau fānau, koeʻuhi ko e ʻAfiona mo e kuonga. Ko e langilangi, pea mo e siʻi lelei ʻa Tonga manakoa. ʻEiki, fakafetaʻi atu, fakafetaʻi atu. ʻAlu ʻo mālōlō lelei, poko ʻeni. Sino, ʻatamai mo e laumālie. Tama ʻapongipongi. Maʻu ivi, mālohi. ʻAtā homau loto, ʻatā ʻemau ngaahi fakakaukau, ke mau fiefia he ʻAfiona, mo teke ho langilangi, mo lau ai pē ho kolōlia, mo e meniti kotoa ʻo e feohi te mau fai. Pehē ʻa e lotu mo e fakamālō, tāpuakiʻi ai pē ʻemau mātuku fāmili kotoa pē, tautefito pē ki siʻi ngaahi faʻē, foki atu ki honau ngaahi ʻapi, maʻu ivi, maʻu ha mālōlō, tuʻu maʻu pongipongi, ʻosi fakafoʻou kakato e laumālie. Lotu ia mo e fakamālō, mo e fakafetaʻi lahi ʻaupito. Mau kole kotoa e ngaahi meʻa ni, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tau lau fakataha e kelesi, lau. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia kakato kimautolu he pō ko eni, pea ke ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō, tau pasipasi fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mālō ʻaupito. Mo e meʻa atu ā, maʻu ha mālōlō lelei, teuteu ki heʻetau kātoanga ʻapongipongi. Tuku kehe kapau ko ha meʻa ʻoku tokanga ki ai, Sekelitali Lahi. Mālō. Mālō. Kole atu. Fakafetaʻi lahi ʻEiki, mālō. Mālō. ʻĒmeni. Mālō. Mālō. Praise the Lord. Mālō, ʻAmelika fiefia. Bye bye. Mālō, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ē. ʻAi, pea ke fanongo la mea mālie. Ē, nau me, fanongo ki ai. ʻOfa mai. Sai pē ia. ʻAi leva ʻetau taʻu 40 ʻapongipongi. ʻI ai pē ia ko eni ke la. Ko e tolu ʻi kovi eni. Ko e tolu ʻi kovi. Mālō lotu. Mau ke fakamaaʻi ai pē eni ʻosi seti mo ʻetau ngaahi tēpile tuku ki ai, maʻu ia ka tau tuku atu ʻetau teuteu ʻi he kola, ki ʻapongipongi. ʻĒmeni.